Soboragan gyankin mech nalaykvese. Mer tsnutin masin shat chenk khosir. Menk chenk voroshats te inchpes piti tsnenk, vor me piti tsnenk, ur piti tsnenk, inchpisi paymanneru nerke piti tsnenk. Mer azgutyunu inch piti yla, yev kam mer lezun inch piti yla, menk chenk ndats ayt bolor. Հիմա այդ ցանուց սովորությունը կամեն մարդ իր ծննդյան դարը դարձը գտոնե, բայց ժամանակին այդպիսի սովորություն չունեին, մեր անվան դոնախմբությունը ավելի կարևոր էր։ Որ սուրբին անունը որ ստացած էինք և կամ որ դերունական դնորենության անունը որ մեզի դրված էր, այդ դոնին օրը մեր ոմերը կբարեինք և մեր անունը կդոնեինք։ Բայց այդպես չէ Հարությանը դոնը, որ մեզի գիշեցրե հավիտենականությունը, հավերժությունը, անմաղությունը։ Մենք որ ծնենք, բոլորս էլ կուզենք ապրիլ, լավ ապրիլ, ավելի առողջ ապրիլ և ավելի երկար ապրիլ։ Եթե կարելի է, կուզենք անմահանալ, եթե կարելի է, կուզենք այդպիսի հետքեր թողել այս աշխարհին վրա, որպեսզի միշտ հիշվենք մեր սիրելիներուն կողմեր, մեր ազգին զավակներուն կողմեր։ Եվ մարդուն սկիզբեն ի վեր ձգտումը այդ եղած է, անմահություն, հավիտենականություն։ Եվ այսօր համար երբեմն չնաշխարհիկ մեթոդներով դիմած են մարդիկ, որպեսզի միշտ հիշվին, միշտ իրենց անունը որակրված մնա քարերու վրա, ցերակիներու մեջ, պատերու վրա և այդպես իրենց հիշատակը անշրջելի մնա, որ կարան որ այս աշխարհը գա։ Հարության դոնը ծադիրը ահասի այդ անմահությունն է, որ մեզի գիշեցրել է։ Այո, Թամար։ Այսինքն ուզեցինք, խոսեցանք իչ առաջ, որոշեցինք, որ աղոտկով մպանանք այս իրիգունը, և եթե Խաջախ Սրբազանը, Ցաղագավակ Ռոյը և Հայ Սուրբը մեզի առաջնորդեն, աղոտկով մպանանք։ Անուն հոր և որդվո և հոգույն Սրբո, ամեն։ Ամեն։ Հոգվոց ընանկուցելոց Քրիստոս ասված հարահանքիս և ողորմություն և մեզ մեղավորած շնորհիած թողություն անցանած։ Եվ ևս խաղաղությանը ձեր աղաչեսուկ, վասնանքությալ օգվոցն աղաչեսուկը սպրգիչ մեր Քրիստոս, զիզնոս անդարդար սնտասեսցե, ևս մեզ գեցուստե շնորի ողորմության յուրով, ամենագալ դեր ասված մեր գեցո և ողորմիա։ Դեր ողորմիա, դեր ողորմիա, հիշյա դեր և ողորմիա, Քրիստոս, որդի Աստուծո, անոխագալ և բարեկութ, կտա քո արարչականըդ սիրովը թիոքիս անկուցյալ ծառայից գոց, և մանավանդ հիշյա դեր, վախճանյալ բադրիարքին հայոց թուրքյո, և երբեմնի դեսչին իշխանած կղզիած, դիարըն Մեսրոբա սրբազան արքեպիսկոպոսի, հիշյա սոցա, հավուր մեզի քալստյան արքայության քո, Արարժանի ողորմության, քավության և թողության մեղած, թասավորյալ վայզարացողն սուրբս քո աջակողմյան տասում, զիտու ես դեր և արարիչ ամենեցուն թադավոր գենթանյաց և մերելոց, և քեզ վայել է փառք իշխանություն և բադիվ, այժմ և միշտ և հավիդյանս, հավիդենից, ամեն։ Եթե գարելի է, գուզենք անմահանալ։ Եթե գարելի է, գուզենք այդպիսի հետքեր թողուր այս աշխարհին վրա, որպեսի միշտ հիշվինք մեր սիրելիներուն կողմէ, մեր ասկին զավակներու կողմէ գսե Մեսրոպ Պադրիարքը իր քարոզին մեջ։ Երանաշնոր Մեսրոպ Պադրիարքը այնպիսի անձնավորություն ուներ, որ հետքեր թողեց, սերմեր ցանեց, որ այսօր բդուղները գվայելենք։ Անմոռանալի եղբայր, ընկեր, ուսուցիչ, հայր մի եղավ։ Ես Թամար Քարասու, առաջին օրվն է սկսյալ,
հայ թերթի հետևողներեն ունգնտիներեն մեկը եղա։ Եվ 3 տարի առաջ վերածնած հայ թերթին այսօր 3 խմբագիրներեն էդիտորներեն մեկն եմ։ Մեսրոպ Պատրիարքը մասնավոր կարևորություն գտար մամլո հետ հարաբերություններու ոչ միայն հայ մամուլի, այլ երկիրին դեղական մամուլի հետալ։ Ըսելիք խոսք ուներ եւ գուզեր հայ համայքը ինքը արդահայտե իր քաղաքապանները, ինքը խոսի իր անցյալը, իր այսօրը, իր խնդիրները եւ իր աբական։ Խոս հիշենք նաեւ Ագոսը, որ իր ճանկերով յանկարած էր։ Բադյակարանին երթիգին դակ հիմնեց մամլո քրասենյակը։ Հայ լիստի միջոցով գաբի մեջ տրավ համայնքի անդամները եւ ինքը մեջը ըլլալով գհետեվեր համայնքին զարգերագը։ Հայ թերթը Մեսրոպ Պատրիարքին նախաձեռնարկներեն պրոժեներեն մեկներ եւ հանկության Մուրադ Բեբիրին ծերամբ եւ ղեկավարությամբ հայ լիստի վարիչներու կողմէ հիմնված էր, որպես համայնքի արցանց հրաբարակված միակ օրաթերթը։ Եվ մենք այսօր ուզեցինք զինքը հիշել իր դնգած ծարերեն մին ըստ վերիդակ, որ հայ թերթն էր։ Այս գիշերվան մեր ցերնարգը երկու լեզվով պիտի կատարենք՝ հայերեն եւ թուրքերենով։ Այդա։ Merhabalar. Kaçırmış olanlarımız için önce Ermenice sonra Türkçe müteveffa Patrik Efendimiz Mesrop Mutafya'nın bir karozunda verdiği iki kelimeden söz etmek istiyorum. Kendisi şöyle dedi. Çınkırnar voroşel ur bidizineng, vorme bidizineng, pats kuzeng, hişvid. Kim tarafından, kime doğacağımız, nerede doğacağımızı bilmiyoruz. Ancak hatırlanmak istiyoruz. Ben de ilk kurulduğu ilk günden itibaren Haytert'in takipçilerindendim. Ve 3 senedir de yeniden hayat bulmuş Haytert'in 3 editöründen biri olarak görev yapıyorum. Bugün müteveffa patriğimizi çok değerli konuklarımızla anacağız. Her konuğumuz çocukluğundan itibaren patriğimizin değişik bir yönünü bize anlatacak. Çok değişik yerlerden konuklarımız var. Londra'dan, San Francisco'dan, Roma'dan, bütün dünyadan, Amerika'dan. Hep beraber kendisini anacağız. Kendisinin diktiği ağaçların gölgesinde anacağız. Bu ağaçlardan bir tanesi de Haytert'tir. Umarız sizin için de keyifli ve geçmişi güzel andığımız bir akşam olur veya gündüz olur, neredeyseniz artık. Teşekkürler. Ուրեմն գրգին Փարի երեգո սիրելի ունգնտիրներ, Փարի իրիգուն, Փարի քիշեր, կամ Փարի լույս աշխարհի որ կողմը մեզ գայդելիք չեմ գիտեր, բոլիսեն, միջին արևելքեն, եվրոպայեն, ամերիկայեն, Փարիվս ենք բոլոր ժամանակներու հարմարըլա։ Երանաշտով Մեսրոպ Պատրիարքին ուշ աշակերտները մեկը եղա ես, մանկությանս շրջանին թբրած տասի աշխատություններու չէի հետևած, բայց տարիներ վերջ արիցը ավելի ճիշտ փախտը ունեցա զինքը ճանչնալու, միասին աշխատելու, զանազան նյութերու մասին կլուխ աշխատցնելու և հոգ տանելու, ասոնց մեմ մեկ նոր երիտ անունով հայ երդասարծած շարժումներ։ Մեսրոպ Պատրիարքին և անցնաբես իմ վրա աստեցության մասին ժամերով կրնամ խոսիլ անշուշտ, բայց այս գիշեր պիտի ճանամ ղեկավարել Սիրելի Այդայի հետ շատ թանկագին հյուրերու մասնակցությամբ այս ցերնարգը, իր գարչ, բայց բդղապեր կյանքի տարբեր շրջաններու վկաներու հետ իր մանկությունը սկսյալ, ինչպես արդեն հայտարարեցինք մեր ծանոթություններու մեջ, այս գիշեր մեզի պիտի մասնակցին հետևյալ հյուրերը. Նորին Սրբություն, դերդեր Հունաց Բարթալոմեոս Դիազերագան Պատրիարքը, որ նույն ժամանակներում միջև ծառայեցին, ուղարկեց մեզի իր սրդի խոսքը, հետո Պատրիարքական փոխանորդ Արժանապատիվ դեր Գրիգոր Ավագ Քահանա Դամատյան մեզի պիտի մասնակցեր, ագամա անանգստության պատճառով պիտի չգարենա մեզի հետը, բայց հայրհարություն Դամատյանը, որ կտեսնակ, մեզի պիտի փոխանցե իր հոր հուշերը։ Հետո մեզի պիտի միանա Հրոմեն, արևմտյան Եվրոպայի հայրապետական պատվիրական և Սուրբ Աթորի մոտ հայաստանյաց արաքելական եկեղեցվո մշտական ներկայացուցիչ Տեր Խաջախ Արքեպիսկոպոս Վարսամյանը, Խաջախ Սրբազանը զինքը ճանցավ, երբ Ամերիկա ուսում գան էր Մեսրոպ Սրբազանը,
Եգեգեցական Տեր չեղած այն ժամանակներուն Հաջախ Սրբազանը վգա ներեն մեկն է որ է Մեսրոպ Սրբազանին այն գոչումին ինչպես Աստուծո սերը եւ գոչումը փոխեց իր յանքը բիդի լսենք իրմե հետո Կանադայեն Սարգավակ Ռոյ Քիչուկ Աթեշը մեզի բիդի միանա Մեսրոպ Պադրիարքին աշակերտներեն Տվրած Տասի անդամներեն մեկն է ինքը բիդի խոսի Մեսրոպ Սրբազանին աշխատություններու եւ անոնց միջոցով գադարված փոփոխություններու մասին հետո Սան Ֆրանցիսկո բիդի մեգնինք հյուրընկալենք Պաստապան Անտո Ջինգոզը որ երկար ժամանակ Մեսրոպ Պադրիարքին հետ աշխատեցավ Պադրիարքարանի երթիգին տակ հետո Օքսֆորդ համալսարանեն Տասախոս ընկերապան Սպյուրկագետ դոկտոր Հրաչ Չինգիրյանը բիդի միանա Եվ բիդի խոսի Մեսրոպ Սրբազանին դասնամյա Պադրիարքության շրջանի մասին։ Եվ ի վերջո դարձյալ բոլիս պիտի վերադառնան եւ պրոֆեսոր դոկտոր Արուս Հյումուլը պիտի լսենք, Բիլգի համալսարանի տասախոս եւ իբր սոցիոլոգ եւ Մեսրոպ Պադրիարքի շրջանին վգաներեն մին ըլլալով պիտի հարցնենք ինչ տարբերություններ, փոփոխություններ եղավ հայն համայնքին մեջ։ Զանազան տեպքերու հետևանքով ինչ իմաստ ունեցավ փոքրամասնություն ըլլալ այս երգիրի մեջ։ Հետո դարձյալ Անգլիա պիտի վերադառնանք Աննա Տուրայը պիտի մասնակցի և պիտի խոսինք Մեսրոպ Պադրիարքին դիվանագետ դիպլոմատ անձնավորության մասին ինքը Պադրիարքարանի Մամլո Կրասենյակի աշխատակիցներեն եղած էր եւ մեզի պիտի փոխանցի այն ժամանակները այն շրջանը եւ վերջը դարձյալ բոլիս պիտի վերադառնանք միանալու Սայաթ Բելիջեի ինքը երիտին առաջին օրվն է Մեսրոպ Պադրիարքին կողքը լալով մեզի պիտի բացմե իր սկացումները իր ցանկի մեջ եղած փոփոխությունները եւ շատ ավելին եւ վերջապես այս երեկվան Խուսպանքը պիտի գդարե Թուրքիո հայոց 85-րդ պատրիարք Դերսակ արքեպիսկոպոս Մաշալյանը Այդա Şimdi ben pek muhterem Ekümenik Patriark 1. Bartolomeos'un videosunu size göstereceğim izninizle. Rahmetli Türkiye Ermenileri ruhani lideri Sayın Patrik II. Mesrop Hazretleri, Yüce Rabbin insanlığa ve özellikle Hristiyan dinimize bir lütfu idi. Aramızdan bu kadar erken ayrılmış olması gerçekten büyük bir kayıptır. Kilise önderi olarak hizmet verirken kendisiyle en başından beri kardeşçe bir işbirliği içinde olduk. Patrikliği döneminde kiliselerimiz kardeş kiliseler olarak el ele yürüdüler ve bundan sonra da yürümeye devam edeceklerdir. Rahatsızlığı esnasında onu sık sık hasta yatağında ziyaret ettik. Yanı başında dua etmek için, dayanışmamızı ifade etmek için ve çok değerli annesi hanımefendiyi teselli edebilmek ve sabır vermek için. Rahmetlinin özellikle lider kişiliğine, keskin görüşlülüğüne, kültürüne, anlayışına, derin idrakine hayran idik. Hayatın yüce Yaradan'ın ihsanı, bölümün yine onun fermanı olduğunu her zaman göz önünde bulundurarak bu güzide kardeşimizi hayırla yad ediyor, asil ruhunun şad olmasını ve nur içinde yatmasını temenni ediyoruz. Amen.
Իմա գուզեմ հրավիրել հայր հարություն Դամադյանը, հիշեցնենք, որ ագամա անանկիստության պատճառով Տեր Կիրկորը մեզի հետ չէ այս գիշեր, բայց կհետևի ելույթը իր դունեն, վստահենք, արագ ապակինում գմախտենք Տեր Այր, եւ Աստված օգնական հայսուր փրամեցեք, նախ լսենք Տեր Կիրկորին հուշերը։ Միկրոֆոնը փանանք հայսուր։ Ցայնս լսելի է։ Այո, հրամեցեք։ Ուրեմն ես Առաջին հերթին մի դուզեի սուբքրիկոր նարեգացի նարեկ մադյանեն կաչ հատվածը մեջ վերել, որը մեջ կսե որ որդի քո ծննդյամբ եւ դեր առաջությամբ այս մեկը աստվածամոր եւ հիսուսի միջև եղած հարաբերությունը կփնութակրե, իսկ ես այս մեկը գուզեմ քիչ մը այլափոխելով դեր հոր եւ մեսոպադիարքի այդ հարաբերությունը փնութակրելու համար օգտագործել, որովհետև Մեսոպադիարքը որպես եպիսկոպոս եւ պատրիարք անշուշտ է հայրներ դեր հոր, սակայն իր մանկական հուշերով, իր բարեկամական գաբերով ան եղած էր նաեւ իր եղբայրը, հետևաբար եղբայրություն եւ հայրություն իրարու մեջ կրկնխառնված։ Այս գիշեր դեր հայրը բիդի խոսեր եւ վստահաբար ինք իր մանկական հուշերեն սկսյալ մինչև բադիարկության վերջին փուլը, մինչև ուղարգավորությունը գրնար խոսել եւ բիդի խոսեր, սակայն ես գրնամ հավաստիացնել, թե Մեսոպադիարքի մասին իմ լսածներս այնքան շատ լսած եմ դեր հորմե մորմես, որ այսօր գրնամ իրենց վկայությունները որպես կենդանի վկայություն փոխանցել յուրաքանչյուրից։ Ուրեմն Մեսոպադիարքի առաջին այդ քայլերը դեռ հոր էդ կսկսի Էսայանի քրասեղանին։ Հայրիկս ալ դեվապար գսեր, որ երբ Մեսոպադիարքը հիվանդ էր, իր ընտանիքեն հետո աշխարհի վրա ամենեն մոդիկ անցի ես եմ, որովհետև ինք Էսայանեն սկսած է եւ իր մինչև վերջին շուրջը իրեն հետ միասին եղած է ավելի քան 50 տարիներ կիսատար։ Ուրեմն Էսայանեն երբ կսկսին, արդեն իրենց դուները մոդ է, իրենց տրացի գսեպվին, եւ քանի որ նույն թվրոցը գհաջախեն, արդեն իսկ այդ մանկական երջանկությամբ բավական ժամանակ անցնելու առիթը կունենան։ Մեսոպադիարքին հայրը եղած է Բեյոլի սուրբ երրորդություն եկեղեցու թաղագանը, հետևաբար Մեսոպադիարքի դղադիոց Բեյոլու հաջախած է, իսկ դեր հայրս Թաքսիմ հաջախած է, բզդիկ չնչին փոփոխությունը այս մեկը եղած է, ինք սուրբարության ջամփուն մեջ են շարունակած է իր եկեղեցական ծառայությամբ։ Մինչև որ հայրս շրջանավարտ եղավ Էսայանեն եւ անցավ Մխիթարյան վարժարան, միշտ անզուգական բարեկամը եղավ փոքրիկ Մինասը, իր Մինաս ընկերն էր այդ մեկը, Մինասի եւ Բարույրը, եւ դուները այնքան մոդիկ, ընտանեկան հարաբերություն այնքան մոդիկ, որ դագավի մինչև այսօր, երբ այդ Թաքսիմի շրջակայքը երթանք, հայրս նախ գցուցուն է իր դունը, նախկին դունը, իսկ հետո ցույց կտա հարմար արիտներով Մեսոպադիարքին մեծացած դունը, եւ անցյալ տարի էր, թեգուզ եթե չեմ սխալի, ասած էր, որ դունը դագավին կմնա, եւ այս մեկը ասած էր։ Ինչ որ է, Էսայանի ջամփորդութերեն հետո անշուշտ է երիտասարդական շրջանին գամկյանգախ պատճառներով Մինասը գերտա Գերմանիա եւ գերտա Ամերիկա, իսկ այս շրջանին դեր հայրը գշարունակե անշուշտ է բոսո իր ծառայության, իսկ լսեք որ աստվածային նախախնամությունը ինչպես կգործե դարիներ հետո երկու մոդերն բարեկամներ Մեսոպադիարքական աթորո եւ հայ եկեղեցու այդ օտնյալ անտաստանին մեջ միադեղ ծառայելու գոչվին նույն եկեղեցու մեջ։ Ուրեմն երբ Մինաս սարգավակը Գուկա Բոլիս օրմը հայրիկս կպատմե, որ գսե օրմը շոկենավին մեջ տեսա եւ ասին, որ երիտասարդ ապեղամը բիդի ըլլա, երիտասարդ սարգավակ մը եղած է եւ անունալ Մինաս է, հայրս տեսնելուն հետո ուսած է զարմացած եւ ուսած է ասիգա մեր Մինասն է, ուր գելավ ասիգա։ Ուրեմն այս զուկա միասնականութերեն հետո արդեն իսկ միասին կալելը սկսած են,
Minas Sargavak'ı şlok badiyarkin mod etsadze, որպես գուսագրոն եւ գեղեցականության տեխնազու, եւ հայրիկս որպես Սարգավակ իր զարայության շարունակած է. Բադիարքոր առաջին զարայության ճաշտ եղածի քնալը գողզի, որպես ապեղա, որպես վարդապետ, եւ այս շրջանին որպես Սարգավակ իր անմիջական բարեկամը եղած է դեր հայրս. Այս բանն գուզեմ անեկդոտին նման Bizdik heda kırklardan pamma batmel. Kanıvar Badriyar Kayrı yega zirayt şirçayın Amerika yani aysinkın kidek de Türkiye yap Areveliyan Jogovurt Neru Madaynutyunu yap Amerikyan Madaynutyunu kiç mi darpere moderna aveli yap aysinkınları aveli avantabah menatsazın uyanın Aravutyunların meşişte avantabahutyunu mişt bahadze Nora Oğuz Mesrova pegan, sagan bizdik ziçunlar iradze, yani ziçunlar önenev sagan voçte aralogutyunu gırcadelu hamar, ayl asuzu hoskin karozutyan araveliye vışamanak dramatiyelu hamar ziçunlar iradze. Yani şimdi yer gadaradze, ayşuşte avantaba ayt şırçana ge anankistalla ıskıtsadze. Sadece vur mer aralogutyunları gırcad vil gıskısı, aysinkın Մեր վաժված ծելուչը ասիգա, ասիգա թուրսան եգավ, իրեն համասայն ավանդություններ գմներ մուզը արդյոք։ Եվ շնորկ բադիարկը եղանաշնոր հսածե որ այդ շրջանի մարդոց, որոնք փողոքի համար գմներ գայանան իրեն, հոգչի անիգա իմա Coca-Cola-ն խմեն մեր այրանին գվերաթարնը օրմը։ Եվ իսկաբեսալ Մեսրոպ բադիարկին ծարայությանքի ծույցկու դա որ ինքը Այդ քծին առավել եւս ժամանակի ընթացքին մոդեցած է։ Ուրեմն հայրս եւ Մեսրոպ Բադիարքը գմիանը նաեւ հոգեւոր ծնողի ջամփով երանաշնոր ամորանալի Բադիարքը շնոր Բադիարք, որոն այսօր վախճանման դոնն է նաեւ, գիշադակեք Մեսրոպ Բադիարքը, սակայն որքան հատկանշական որ իր վախճանած օրն է եւ շատ հեգակրկրական բանը պատմեմ ցեզի, երկու հանքրվաններ, առաջին ընդանիքի գազմություն Մեր ընդանիքը դամատյան ընդանիքին գազմությունը մենք գբարդիկ Մեսրոպ Բադիարքին, Շնոր Բադիարքին եւ Արաքինազարդ քույրին Բաղչանյանին։ Ուրեմն մայրիկս քանի որ եղած է Բադիարքարանի առաջին իկական սերի պատկանող քարտուղարուհին անցնելով Քալֆայանեն եւ Էսայանի փագուղին, ուրեմն ինքը երբ կբաշտոնավար է Մեսրոպ Բադիարքը դագավին բադիարքանի մեջ բաշտոնի չէ գոչված, զինվորական բարդագանության կացած է, եւ երբ գվերաթարնա գտեսնե մայրիս իր ներգայությունը, գշվարի թե գուս իկական մեկը գբաշտոնավար է բադիարքանի մեջ, սակայն իր հատկությունները լավ մը գսերդե, հետո գմտած է որ այս անհատը մեր բարուրին հարմար է, եւ Իրենց գազմած այդ ընդանիքը ավելի քան 35 տարի դագավին այսօր գշարունակե, որում բդուղը արդեն հոս է։ Ուրեմն Բադիարքայրը առաջին հերթին մեր ընդանիքը, այսինքն իր բարեկամին ընդանիքը գազմած է եւ ամուր ժայրի վրա, ինչպես Քրիստոս կսե, ամուր ժայրի վրա հիմնավորված հավատքով եւ ավանդությամբ այնպես ընդանիք մը գազմած է։ Իսկ երկրորդը այդ ընդանիքին Անտամներուն այդ Արավել եւս իր բարեկամական գաբին շարունակած է եւ շատ հետաքրքրական 1987-ին այդ հիանալի ես սաստիկ ցյունը երբ Բոլսոմեջ ամեն դեղ գփագե հայրս եւ մայրս գծիվեն օրեր շարունակ Բադիարքարանի մեջ մնալ որովհետեւ մեծ մայրը սա որպես պաշտոնյա այդտեղի քովի դունի մեջ կփնագեր Հետևաբար դեր այդը գսե որ այդ շրջանը ինչ կրնամ ընել, քրատարանի մեջ քիրքերուն է տկսպաղվի, քանի որ թիվանական պաշտոններ ունի, այդ փոլերն է տկսպաղվի, ընելիք բանալի մը գտնե։ Եվ հանգարց օրը այդ երբ արքելափագումներ կան ցյունի պատճառով, մեսրոպ եպիսկոպոսը գուկամ ինչ այդ եպիսկոպոս ծերնաթրված է արդեն, գուկա դեր հայր երբ կաշխատի որպես Սարգավակ իրեն գերտա, ասենք Ana gıngal mek sevgi gısavır. Zotun inşu kahana çesinler gır. Hayri gısaz şıvarat, apşat inş bidile urge lavasiga. Vorof edem işte vur. Sargavaka gan zarayı tüyünü kalksır lütmine. İşpeş roy sargavaka kide. Sagan hokya voragan tüyünü aveli badasxana duye. Yev, aysna khatasut yun ardasanene edo. Arans dagavin badasxan mı ısbasyelu.
Aysimede hayli gıskısı ir ıskeslerin gıpırını ulagi şınok badiyakin arçeve gıdani. Kısavu areksizi kanayagan sertna tekmazı. Եվ այս շուշտը իրենք այդ բողոքին վրա գխոսին եկեղեցվո այդ ծառայության ծանոթյան մասին գխոսին եւ դեր հայրս գհամոզվի որ ինք պետք է որպես օձյալ քահանա այս եկեղեցվո անդաստանը ներս կորձե եւ խարդավիլագությամբ մեսրոպ եպիսկոպոսի եւ հոգեոր ծնողությամբ շնոք բադյակի քահանա գծերնաթրվի հետեւաբար այսօր մեր ընտանիքը Եվ բոսո բադիարքական աթորը դեր քրիկորմը գվարնի մեսրոպ եպիսկոպոսին։ Այս մեկը անորանալի ճշմարտությունն է։ Մեր ցանկի մեջ միշտ գտնվի եւ որքան որ իգյանս ենք պիտի շարունակվի այս շուշտը։ Եվ հետո այս շուշտը իրենց բադանեգան այդ ճամփորդությունը բադիարքանի մեջ կշարունակվի Թիվանական ճամփով, որովհետեւ բադիարքայինը երկար դարիներ որպես Թիվանաբեդ կբաշտոնավար է բադիարքանի մեջ։ Եվ հայրսա որպես օկնական գշարունակ է, հետո Թիվանաբեդ գշարունակ է, բայց միշտ միասին եղած են։ Այսինքն գրնամ ասել, որ մեր ընտանիքը, եթե անդամները պիտի համրենք, մայրս գրնամ համրել, հայրս գրնամ համրել, ինձի գրնամ համրել, եւ քանի որ դեպոպար մեր ընտանիքի մեջն է ծեվումը, մեսրոպ եպիսկոպոսի եւ ավա մեսրոպ բադիարքը գրնամ համրել։ Անոր համար ամենեն առաջի սկիզ սկսի որ եղբայրական սերտ հարաբերություն մգա։ Եվ որքան հետաքրքրական որ քնալը գլզին իրենց համար դարձած է օրան, այստեղ երկար դարիներ շարունակած են մեր եկեղեցվո բանձացման համար։ Մստիկ հիշադակություն մնալ ունել գուզեմ, հոգևոր կյանքի մասին այն շուշտ է սրբազան հայրը առավել եւս պիտի անդրադառնա, սակայն այս մեկը իր զմորական ծառայության շրջանին բզդիկ անկտոտ մնե, թեգուս բատմած գրնա չլնալ։ Զմորական բարբագանությունը նույն դեղը կացած են, հայրս և բադիակ հայրը, նույն ժամանակը շրջանին, և գբատմը որ հայրս ամեն շապատավերջին, երբ դրունական օրն է, գորտնեն դրունական օրը, այսինքն ինչ կնեն, զմորական այդ ծառայության ընթացքին արդոնություններ գդրվի, որ շապատավերջին դուրս ելեն եւ կամ ջեմեն դաչ ծևով, հայրս որպես սարգավակ եւ մինասապեղան որպես հոգեվորական քովքովի գուքան գջեմեն, սակայն ջեմենու ընթացքին հոգեվոր նյութերու մասին գզուրուցեն, գաղոթեն, սաղոս կարդասանեն, շարադան գերքեն եւ այդ շրջանը փացոտյա Եկեղեցի մը վերածվի ամեն շաբաթա վերջին։ Սա իսկապես մեգումը հոգևոր ապրումներում մասին գրնամ հավաստիացնել, թե գենսական կյանքի օրինակ մնե եւ փարքա սուզով որ մենք մեր ընտանիքի մեջ ունեցանք այս օրինակը։ Եվ այն շուշտ է բադիակայր եւ բադիակ ծերնացրվեցավ ավելի ներողություն եւ եպիսկոպոս որպես գծարայեր, Մորս եւ խորս ինչպես որ ծարայեց որպես եղբայր, ապա ծարայելը սկսավ իրենց զավգին։ Ես իմ մանկությունս ինչ որ գիշեմ մեծ կարևոր եկեղեցին այդ առնչված հիշատակներ ամենքնալ այս եկեղեցի մեջ են քնալը գլզի։ Եվ այսօր կգնամ ասել, որ այնպիսի նախախնամությունը, որ ես մեսրոպ բադիակին սաբահուն դագավին շունչով օծված քնալը գլզի մեջ են գխոսի։ Ոստակ գզգամ որ այս պահուն մեսրոպ բադիակին հոգին այս վերի Սուրբ Գրիգոր Լուսավորիչ եկեղեցին գմիանա այս մեր հանդիպումին։ Եվ ես մանկությունս իրեն հետ միասին իրեն գադարած տասախոսություններով, այդ մանկական առաքելություններով, արարողություններով, խրադներով մեծած լալուն համար մեր ընտանիքը գրգին կբարարդանա իր խոսքերով։ Եվ հուսք, երբ Բադրիարքայրը բադրիարք դարձավ այն շուշտը, դարձավ հայրը համայն Թուրքիո հայության, այս մեկը իրապես գնամ ասել, թե ամենե շատ ճիշտ է, որ փազում բարեկամներ ունեցավ, աշակերտներ ունեցավ եւ ամենուն համարալ հատկանշական հիշատակություն ունի, չեմ գրնա ուրանալ, սակայն գրնամ ասել, որ մեր ընտանիքեն ներս իր հաջողությունները, իր երջանկությունը, իր երեսին այնքան վայելող ժպիտը իր թեմքին վրա որքան ադեմ որ եղավ, մենք ուրախացանք իրեն հետ։ Երբ վերջապես, երբ այդ
Çenki derte inçbes astvazayn dinören utyun betke ıngalenk. Ait anan kıstotyan şırçan eğer piyegav. Mezi amar amene met saveren megı yegav. Vurofe manavas hay horu samar amene met saveren megı yegav. Vurofe dep amen ankam vur aytselet. İr ait hivantanoci senyagi meçe. Miç tişadagets ir mangagan ait temkı. Yev pavagan tsavskats yev yesan miyatsa ayn şuşt ait savin. Եվ ի վերջո, երբ բադիարքայրը իր վերջագետը, իր կյանքի վերջագետը ծրավ այս կյանքին մեջ, եւ իր հոգին ավանդեց մեր երկնավոր հոր, այդ բաղուն ևս իր ամենամոդերն բարեկամը, այսինքն Գրիգոր Ավագանան, մինչև քերեզմանակար այդ մերձավոր դեղը իրեն հետ միասին կնաց, եւ ուսավոր ջամփաթփացլա դեպի լույս ջամփորդը, Ջամփորդը այնտեղ այն երկնային թակավորությունը դարձին մեզ համար բարեխոս, մեր եկեղեցին համար բարեխոս, մեր ժողովրդին համար բարեխոս եւ մեզի համար եղիր բարեխոս, որբեսի մենք ալ օրմը արժանանանք Քրիստոսի երանավետ կոչումին։ Ամեն, ամեն։ Շատ շնորհակալ ենք այսօր։ Aramızda şimdi katılanlar için kısa bir özet geçeceğim. Dünyanın çok değişik yerlerinden konuklarımız var. Bütün konuklarımız Ermenice konuşmayacak. Ancak arkadaşlarımız Silva Dıman ve Jübit Zurnacı bizim için hem Türkçeden Ermenice hem de Ermenice'den Türkçe'ye çeviri yapıyorlar. Bizi izlemeye devam edin. Tamar. Ayo. Այո, Խաչախ Սրբազան, Աստվածօգնական, եթե գարելի է, ցեզմելս ենք իմ Մեսրոպ Պադրիարքին, Ամերիկա ուսումնած շրջանին, ծեր հանդիպումը, ծեր դպավորությունները, հրամեցեք։ Նախ կուզեմ իմ քնահանդանքը եւ շնորհակալությունները հայտնել Հայթերթին եւ մասնավորապես Այդա Էրբալին եւ Թամար Քարասուին, որ այս հիշադակության ծևում հանդիսությունը կազմակերպեցին հիշադակ երանաշնոր Մեսրոպ Պատրիարքի վաղճանման երկրորդ դարեդարձին առիթով, դարելիցին առիթով։ Եվ ես ուրախ եմ, որ այս հիշադակության մասնակից կլան դարբեր ցամաքամասերեն հայ եկեղեցու հայ ժողովրդի հարազատ ծավակներ, որոնք վստահաբար Մեսրոպ Պատրիարքի հանդեպ մեծ սեր, մեծ հիացմունք եւ մեծ քնահանդանք կդաձեր։ Եվ ուրախ եմ, որ այսպիսի հանդիսություններ կկազմակերպվին, որ մենք առիթը կունենանք անցյալը հիշելու, այսինքն անցյալի կարևոր թեմքերը, կարևոր թեպքերը, որովհետեւ անցյալի հիշադակությամբ մանավանդ կարևոր անձնավորություններու գյանքի հիշադակությունը այսօր մեզ համար աղբյուր կդառնա ներշնչումի, որպեսի այսօր մենք կարենանք այդ ներշնչումով մեր առաքելությունը շարունակենք, ուր որ կծառայենք, իբրև հայ ժողովրդի հայ եկեղեցու զավակներ։ Ես Մեսրոպ Պատրիարքին ջանցա Ամերիկայի մեջ, ես ալ երդասարտ վարդապետ, որ Երուսաղեմեն Ամերիկա եկած իմ ուսումը շարունակելու, Նյու Յորքի մեջ իմ ուսումս մագիստրոսի իմ ուսումս կշարունակեի, եւ Թորքոմ Սրբազանը, որ այնադեն Ամերիկայի արևելյան թեմի առաջնորդն էր, երբեմն ինձ իբրև երդասարդ վարդապետ տարբեր շրջաններ գուղարկեր, որպեսի պատարագեմ, եւ որ մսա, որ հայրսուր վսավ Մեմֆիս, այնտեղ մենք փոքրիկ հայկական քաղուտ ունինք, եւ այնտեղ նաեւ Բոսա երդասարտ մգա Մինասը, ինքը գազմագերբե այնտեղի հայ քաղուտը, որբեսի երբեմն բադարակ մատուցվի, ասավ հետեւաբար ասավ՝ պիտի պապակին որ տուն երթաս, եւ Մինասին ուրեմն հերախոսի թիվը դվավ, ես հերացայնեցի, եւ այն շուշտ մեծ ուրախությամբ Մինասը ասաց, որ այսօր ուրախությամբ ուրեմն բադարակիտ կսպասենք այստեղ, եւ երբ հոն հասա, այն շուշտ իբրև ուսանող իր սենյակ ուներ, այդ սենյակի մեջ միասին մնացինք, եւ ուրեմն շաբաթ օրն էր, շաբաթ երեկո մինչեւ ուշ ժամանակ այն շուշտ իրար ճանչնալու, իրար հետ խոսելու
ye manavant hachort orva badaraki sharaganere portsnelu vortev ink'e ter yegeretsagan sharaganeru agotneru aitkan portsarutyun chuner iprev ashkharagan usanogm Memphis Tennessee meç ur pirisopayutyun yev nayev ընկերապանություն գուսաներ եւ անշուշ մեր խոսակցության ընթացքին ես սկացի որ ինքը իր մեջ գոչում ուներ հոգեվորական լալու գոչում ուներ եւ անշուշ հաջորդ օր բադարակը մատուցի ինքը օգնեց ինքը գազմագերբած էր բադարակի համար ինչ որ պետք էր եւ այդ ամբողջը որ գներ գսկայի գտեսնեի որ մեծ սիրով, մեծ նիվրումով գներ, այնպես որ արդեն հստակ էր իր մեջ հոգևոր ծառայության այդ կոչումը։ Եվ վերջը անշուշտ, երբ որ իր ուսումը ավարտեց այդ նույն թվականին, 1978 թվականին, երբ որ ուսումը ավարտեց եւ երբ բոլիս վերադարձավ, անշուշտ փախտավոր էր եւ նաեւ ինչպես հայրարությունը հիշեց, մեզ շատ էր բախտավոր եմ, որ շնորհք պատրիարքի նման անմոռանալի հոգևորական իմը հետդրալու, ճանչնալու, իրեն աշակերտելու բախտը առիթ ունեցանք։ Եվ ես գիտեմ, որ երիտասարդ մինասնալ բախտավոր գսկար, որ շնորհք պատրիարքը իր թևերունդակ արավ, ինչպես կսենք, եւ իրեն առաջնորդեց։ Եվ ուրախ եմ, որ արդեն 1 տարի վերջ 1979 թվականին ինքը գուսագրոն հոգևորական ծերնաթրվեցավ եւ անգևերջ անշուշտ մեր հարաբերությունները շարունակվեցան Երուսաղեմի մեջ, ինքը երբ որ գուսաներ այնտեղ հայագիտություն աստվածապանություն երբ որ գուսաներ ունալ, մենք ծանոթացանք վերջը Հռոմի մեջ իմ ուսանողության վերջին դարիներուն այնտեղ արևելյան գիտություններու ակադեմիայի մեջ ինքը եւս Հռոմ եկավ այնտեղ ուսանելու, ուրեմն կաթոլիկ համալսարանի մեջ, որն եւս ծանոթացանք եւ մեր ծանոթությունը շարունակեց մինչեւ վերջը եւ բնականաբար մեր բոլորի համար ցավ էր, որ ինքը ամբուժելի հիվանդության մատնվեցավ։ Այդ հիվանդությունը երբ որ սկսած էր այդ առաջին շրջաններուն, երբ որ բոլիս էի, երբ որ այսերեցի միասին կխոսեինք, ընդհանրապես մեր խոսակցությունները շատ դակ խոսակցություններն էին, ինչպես գիտեք, ինքը նաև հախուռն անձնավորություն էր, երբեմն արդահայտություններ ունենար, որ երբեմն խնդիրներու գարաշնորթ էր այդ իր արդահայտությունները, հետևաբար հախուռն անձնավորություն ուներ, բաներ երբեմն գսել, որ թերևս այդ ըսածը գրնային դժվարություններու առաջնորդ էր, բայց ես գիտեմ, որ այդ ամբողջը գպխեին իր սրդեն, որ գուզեր, որ Հայաստանյայց առաքելական եկեղեցին, որ պատմական եկեղեցի է, թարնա աժմիական եկեղեցի։ Եվ այդ աժմիական եկեղեցի թարնալու իր փափակը նաև շատ հստակ կերպով գերևեր, երբ իր հարաբերությունները երդասարտության հետ, ես տեսա, ականատես եղա, թե ինչպես բոսո մեջ, բոսայի մեր երդասարտությունը թեպի հավատք, թեպի եկեղեցի ինքը կարողացավ բերել, որովհետև իր մոտեցումներով, իր խոսքերով, իր անձով կարողացավ գրավել, մեր երդասարտությունը գրավել։ Իր միակ փապակը այն էր, որ հայաստանյաց առաքելական եկեղեցին, որ պատմական եկեղեցի է, առաքելական եկեղեցի է, աժմիական եկեղեցի թարնա։ Եվ ես կխորին, որ ինքը այդ հաջողեցավ։ Եվ այսպես հուշերը շատ են, շատ բաներ ես կրնամ պատմել, Բոլիսեն, Ամերիկայեն, իր պատրիարք ընդրութենեն վերջ, երբ Ամերիկա եկավ 1998 թվականին էր գարձեմ իր ընդրութենեն վերջը, գիշեմ ինչպես բոսայությունը մանավատ Նյու Յորքի մեջ եւ նաեւ ուրիշ տեղեր գազմագերբեցին իր առաջին այցելությունը եւ բնականաբար իր ներկայությամբ խանդավառություն ստեղծեց։ Հետեւաբար ուրախ եմ, որ գիշենք Պատրիարք Սրբազանը,
Աստված լույսերու մեջ հանգեցնե եւ գաղութենք որ իրեն նման շատ եկեղեցականներ կարողանան այսօր մեր եկեղեցին առաջնորդել ինչպես որ ինքը իր ժամանակին առաջնորդեց Ամեն ամեն շատ շնորհակալ ենք Սրբազան հայր Շատ շնորհակալ ենք Սրբազան հայր Şimdi Mesrop Patriark Türkiye'ye döndükten sonra kendisiyle ilk tanışanlardan birisi olan, kilisede beraber çalışan, Tıbrakstas'ta beraber çalışan bilgisayar mühendisi arkadaşımız Roy Küçükadeş ile konuşacağız. Roy biraz sen bahseder misin? Nasıl tanıştınız? 80'lerin başında neler oluyordu toplumumuzda? Siz neler yaptınız beraber? Nasıl bir insandı? Çok teşekkürler Ayda. Herkese selamlıyorum. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum Tamar, sevgili Tamar, Ayda. Eğer bu program olmasaydı yarın sabah sessizce kalkıp yatağımdan bir dua edecektim. Ve böyle geçecektim Mesrop Sırpazan'ın anısı. 1979'da tanıştık Sırpazan'la, Mesrop Apera'yla. Kiliseye, Kınalı Kilisesi'ne gelmişti. Haysurp'un dediği gibi Kınalı, Mesrop Apera'nın bence doğduğu yerde. Yani ruhani hayatta doğduğu, Ermeni Kilisesi'nde doğduğu, kilisemizde doğduğu yerdi. Bizi de doğdurduğu yerdi. 79 yılında 11 yaşında bir çocukken bir arkadaşımla, bu hikayeyi herkes biliyordur ama ben tekrarlamaktan da mutluluk duyuyorum. Bir arkadaşımla oynamaya gidiyordum. Arkadaşımı bulamadım sokakta. Maması dedi ki, kiliseye gitti dedi. Sen de git dedi, hani sen niye gitmiyorsun? İyi, kiliseye gittiyse yani ben de gideyim dedim. Bir baktım bir kilise, içinde çocuklar dolu iki tarafta da. Hala çok net hatırlıyorum. Şnork apera vardı. Her şnork vardı, apera, şnork vartabet vardı. Ve yanında mesrop apera. Şnork vartabet anlatıyordu. Sonunda çok etkileyici bir olay oldu. Bütün çocuklar dua bittikten sonra teker teker Arşinork'un elinden Avedaran'ı öpüp dışarı çıkıyorlardı. Tam sıra bana geldiğinde ki en sondaydım. Bana şey dedi, geç geldin takip edebildin mi dedi. Bu bir çocuğun hayatında çok çok önemli bir şey. Yani içeride 50-60 kişi var ve birisi sizin girdiğinizi fark ediyor. Sen geç geldin, bir şeyler anlayabildin mi dedi. Bütün şey böyle başladı. Bütün hikaye böyle başladı. O sene birkaç hafta sonra Mesrop Apera işte çocukların seslerine bakıyordu. Çünkü yazın sonunda bir badarak olacaktı ve çocukların badarak okumasını istiyordu. Bütün yaz boyunca haftada bir iki ders dışında bir de işte badarak söylemeyi öğrendik. Ve yazın sonunda Badara çocuklar okudu. O seneye kadar, o döneme kadar Badarak'ta sadece yaşlılar, yaşlı tıbirler, tabii Kınalı biraz daha böyle 2-3 ay çalışan bir kilise olduğu için daha orada yaşayan, başka kiliselere gitmeyen yaşlılar gidiyordu ve onlarla Badarak olurdu. İlk defa bir çocuk sesi, bir çocuk korosu Badarak'ı okudu. Bir program içerisinde, bir plan içerisinde, bir böyle bir faaliyet içerisinde olmak çocuğa ciddi bir güven veriyor. Adam yerine konuldum. Birileri beni birinin yerine koydu. Bana ihtiyaç var hissi vermek için. Çok güzel bir sebepti. Ve Sırpazan bu şekilde başladı. Çocuklarla başladı. Çocukların ileride o kilisedeki sıraları dolduracağına, o Tıbrastas'taki yerleri dolduracağına, kiliseleri yöneteceğine inanarak başladı. Ve bunu yaptığı zaman 23 yaşındaydı. Düşünün, hani ben kendi 23 yaşımı düşünüyorum, başkalarının 23 yaşlarını düşünüyorum. Hani çok da fazla hayatla ilgili bir şeyiniz olmaz, daha işte ne iş yapacağım derken birileri gelecek hakkında plan yapıyor ve bu plan için gece gündüz çalışmaya başlıyor. Ben daha çok Mesrop Sırpazan'ın kim olduğu konusundan bahsetmek istiyorum. Herkes hayatının, katılımcıların hepsi hayatının belirli bir bölümünde nasıl tanıştılar, neler yaşadılar onu anlatıyor. Ben de resmin bu kısmını doldurmaya çalışacağım müsaade edersen. Bana göre Mesrop Apera, Mesrop Vartabet, Mesrop Sırpazan, Badiryak ne olursa olsun inançlı bir insandı. Dua eden bir insandı.
dua ettiren bir insandı ve Tanrı ile iletişime inanan bir insandı. Yani her toplandığımız zaman nasıl yapardı, lafı nasıl çevirirdi bilmem, bir taraftan bir Hisus çıkardı. Bir bakarsınız bir yarım saat, bir saat sonra yani hani futbol maçı seyrederken Hisus'tan bahsediyoruz. Nasıl geldik buraya anlamazdınız ama hayatın bir anlamına, bir şeyine katardı Hisus'u. İletişime inanırdı. İnsanlarla konuşmaya inanırdı. Birisi bir şey dediği zaman dur bakalım bir dakika, kulaktan kulağa dinlemek yerine onunla konuşalım. Bir bakalım ne demek istiyor diye söylerdi. İlgiye ve sevgiye inanan bir insandı. Hepimizin, buradaki konuşanların ve konuşmayan herkesin, hatta dinleyicilerinin, herkesin ben inanıyorum mutlaka bireysel bir anısı vardır Sırp Azan'da. Eğitime bir inanan bir insandı. Her şeyde bir eğitim ön plana çıkardı. Karozunda bile, karozunda bir şey öğrenirdiniz, mutlaka bir şey öğrenirdiniz. Sadece bir karoz hayatın güzel taraflarından bahseden değil, bir şey öğrendiğiniz eğitimler haline dönerdi. Bana göre farklı bir vaizdi, farklı bir karoz içti. Öte taraftan da saygı duyulan bir insandı. Bir odaya girdiği zaman odanın havası ve odanın konusu değişirdi bir anda. Benim için bir aile gibiydi. Hani 11 yaşında tanıdım. Hastalanana kadar çoğu zamanımız beraber geçti. Hani insanlar ailesinden birisiyle kavga eder. Ben de kavga ettim. Bazı zamanlarda kavga ettiğimiz oldu ama sonrasında mutlaka sizi arardı. Bir telefonla arar ve çağırdı. Gel konuşalım derdi. O günü, ertesi günü. Amaçları vardı dediğim gibi. Normal bir insan yaratmaya çalışıyordu. Yani kilise içerisinde sadece bir tarafta değil, sofu bir dine inanan değil veya tamamen kiliseden kopuk değil, normal insan olarak tanımladığı şey Tanrı ile iletişimi olan, Tanrı'dan haberdar olan, kiliseye sadece yaşlı olduğu için giden değil, hani bir ayağı çukurda bunlar kiliseye gider değil, normal insanlar da kiliseye gider, normal insanlar da Tanrı ile iletişim içerisinde olur. Ki geldiği dönemde özellikle hani ben çocukluğumdan hatırlıyorum, yaşlılar vardı kilise içerisinde. Çocuklar yoktu, gençler yoktu. Sadece arada bir mum takma, mum yakma ritüeli için gidenler vardı. Ziyarete gidenler vardı kiliseye ama orada çalışanlar yoktu. Hatta fazla kiliseye de gittiniz mi? Papaz mı olacaksın? Ya da işte marabet mi olacaksın? Rahibi mi olacaksın derlerdi. Yani haftada 2-3 gidiyorsun. Ne oluyor ki yani? Bir badarağa gidersin. O kadar, kilise badaraklardan başka gidilen bir yer değil ki denirdi. Ama Sırp Azan'ın amacı papaz veya rahibe yetiştirmek değildi. Hani arada papazlar ve rahibeler, vartabetler çıkmadı mı? Çıktı. Bunu, Hayrar Rütün bunu çok güzel anlattı. Ama amacı o değildi. Amacı normal, aşırıya kaçmayan, inanan insan yaratmaktı. Dua eden insan yaratmakta, Tanrı ile ilişki içerisinde olan, dünyada yaşayan, kültürünü, dinini öğrenen ve bunu yaşatan, yaşayan insanlar yaratmaya çalıştı. Bunu planlarken de ben yıllar sonra düşünüyorum. Yani nasıl bir, çünkü işin içerisinde, olayın içerisinde yaşadığınız zaman çok da fark edemiyorsunuz neler oldu diye. Sonraları düşündüğünüz zaman bir amaç var, bir plan var. Bu planı uygulayan bir insan var. Her şey planlanmış bir şekilde gidiyordu. Çocuklarla başladı dediğim gibi. Gençlerle devam etti. Çünkü çocuklar büyümeye başladı. Bu arada gençleri katmaya başladı. Genç evli çiftler, çünkü insanlar evlenmeye başladı. Bunları çekmeye başladı. Kadınlarla çalışmaya başladı. Çok enteresandır. O dönemde 1980'ler, 90'lar... Hani daha ortalıkta kadınların diversity, işte kadınlar her şeyde bulunmalı denilmeyen bir dönemde yönetim kurullarında kadın istedi. Bu çok çok ilerici bir şeydi. Ben bunun önemini şimdi anlamaya başlıyorum. Şu anda her tarafta işte kadınlar daha ön planda olmalı derken o 1980'lerde, 90'larda bunu diyordu. Çalışanlar için ayrı şeyler yaptı. Kiliseye gelmek için zamanı olmayanlara o çalıştığı yerlere gitti. Gedikpaşa'daki Türkçe karozların en büyük sebebi kapalı çarşıda çalışan, saat 5'te 6'da işten çıkıp da eve giden, yorgun argın dönen, Ermenice konuşamayan insanlara gidip Gedikpaşa'da Türkçe karozlar vermeye başladı.
İnanılmaz bir şeydi bu. Yani o zamana kadar olmayan bir şeydi. Hatta bir Avedaran'da Türkçe okumak kilise içerisinde hiç duyulmamış ve eleştirilen bir şeydi. Türkçe konuşmayı ise unutun. Böyle bir şey bahsetmek bile mümkün değilken Sırpazan bunu yaptı. Sırpazan'ın amacı burada planı uzakta olanı Tanrı'ya ve kiliseye getirmekti bana sorarsanız. Sonucu ne oldu? Birçok kişi, birçok Sırpazan'ın vaazlerinden veya derslerinden yetişen kişi kilise yönetimlerinde bugün. Bunların çoğu dua ediyor. Bunların çoğu çocuklarını kiliseye götürüyor. Ben en büyük hoşlandığım şeylerden bir tanesi de görüyordum böyle çocukların derslerine birileri geliyor. Bir mama elinde çocukla geliyor. Mama benim dönemden bir kilisedeki derslere gelen birisi ya da baba. Dolayısıyla insanların içerisinde bir sevgiyi, bir kilise sevgisini aşılayabildi. Çoğunun inancı daha normale döndü. Sofudan çıkıp daha normal kiliseyle, Tanrı'yla iletişim içerisinde olan. Din adamı sayısından çok korkuluyordu. Din adamı sayısında işte patlama yapmaya çalışıyor zannediyordu. Herkes din adamı olacak, işte sen Vartabet mi olacaksın diyorlardı bana. Kendisi zaten Vochtun Kana bir dillastırdı. Ama din adamında patlama olmadı. Öte taraftan Tanrı'nın mesajını, müjdesini duyan insan sayısında bir patlama oldu. Bana sorarsanız Mesop Sırpazan'ın en büyük katkısı, bütün planının sonucu, amacı Tanrı'nın sesini, Tanrı'nın çağrısını duyan insan yaratmaktı. Hayatı boyunca yerinde durmadı. Her zaman çalıştı. Hatta tembelsiniz, çalışmıyorsunuz diye hep üstüme de geldiğini hatırlıyorum. Hep çalıştı ve çalıştırdı. Çok acı çekti. Dedikodulardan çok fazla canı yandı. Çok sıkılırdı. Baskı ve eleştiri altında çok kaldı. Çok fazla tehdit aldı. Halbuki tek amacı Tanrı'yı yaşamak olan bir insandı. Ama mutlu yaşadı. İnançla yaşadı. Kendi tabiriyle dolu dolu yaşadı. Ve hepimizin hayatında bir iz bıraktı ve tatlı anılar bıraktı. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Çok teşekkürler Roy. Bizim de gözlerimizi yaşattın. Anlatırken de bizim de aklımıza çok şeyler geldi. Biz aslında Tamar'la çok konuşmadık kendimizle konuşacağız diye. Ama benim de sen o çocuğun içeri girişini farkına vardığını anlatırken diktiği ağaçlardan bir tanesi de Haylis'ti. Agos ve Haytert ve Veraper ve Yeril ve başka kurumlar ve basın yayın kurumları dışında. Haylis'te çok neredeyse boğaz boğaza diyebileceğimiz tartışmalar oldu zamanında. Ve o tartışmalardan bir tanesinde ve onların hepsini takip ederdi bu arada. O tartışmalardan bir tanesinde bir cemaat üyesi, birkaç cemaat üyesi antisemit denilebilecek yorumlarda bulunmuştu. Ve ben de bu antisemitizm diye çıkmıştım. Biraz da böyle o zamanlar New York Üniversitesi'ne yeni gitmişim. Ve ırkçılık vesaire yani okumaya yeni başlamışım. Hani biraz da böyle heyecanla sinirli çıkmıştım. Yine bir kavga gürültü bir şey oluyordu. Ortada değil ama o tartışmanın tarafı olan herkesi, hepimize bir e-mail attı. Ayda haklıdır dedi. Neyin antisemit olduğunu uzun uzun anlattı o tartışmadaki antisemitizm meselesini anlattı. Hani ben anlatmaya kalksam beni dinlemeyeceklerdi. Orası kesin daha küçüğüm falan da. Ama hani çok rahatlatmıştı ortalığı. Her şeyi takip ederdi, her şeyi okurdu. Oradaki tartışmalar bayağı enteresan tartışmalardı ve onların hepsiyle de ilgili bir fikri vardı yani. Daha böyle teorik, kuramsal diyebileceğimiz bir şeyler okumuş olurdu hep. Ve her zaman rahatlatmaya ve içeriden yani şunu şöyle yapmayın, böyle yapmayın falan diyecek ezdirmezdi yani. Çünkü oradaki erkek cemaat üyeleri beni ezmeye şeydi yani teşneydi ve beni yedirtmedi. Onu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Ben de onu hatırladım sen anlatırken çocukluk anılarını. Şimdi de yine aynı yıllarda aşağı yukarı Roy'un anlattığı yıllarda patrikhane avukatlığı da yapmış olan abimiz San Francisco'dan Anto Cingöz'le konuşacağız. Anto Cingöz, biz size öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Biz size kurumsal olarak yaptıklarını ve sizin tanıştığınız andan itibaren kendisiyle ilgili izlenimlerinizi ve ne çeşit kurullarda ve komisyonlarda hangi siyasi ve toplumsal şartlar altında çalıştığınızı anlatmanızı rica edeyim. Sizin. Başta
Ben de çok teşekkür ederim Ayda ve Tamara böyle bir şey hazırladıkları için. Çok önemli tabii. Bu tür insanların ölümsüz olduklarına ben inanırım. Bunlardan birini de siz yapıyorsunuz şimdi. Ben 1980 yılında Sıbrevant'tan mezun olduğumdan biz kendi kendimize okulumuzu idare etmeye kararlıydık. Daha doğrusu eski yönetim kurulları ki okulumuzu idame ettiren insanlardı. Karekin Patrick ve Şinok Patrick ile birlikte çalışan insanlar. Bizleri bu yönde devamlı uyardılar ve bizleri işlerine aldılar. Ben 1977'de yönetim kuruluna girdim. 1980'de de okulun yönetim kurulu başkanlığı bana verildi. Çok gençtim henüz. Bu arada avukat olmuştum ve Şinok Patrick beni Patrikhane'ye davet ederek Patrikhane'nin hukuk işleriyle uğraşmamı istedi. Ben zannediyorum 1984'te Mesrop Patrik'le tanıştım. Daha evvel anlatılanlardan da duyduğunuz gibi yerinde duramayan, devamlı yenilikler getiren, getirilmesini gerektiğine inanan biri olduğu için o dönemde birlikte zannediyorum danışma kurulunun açılması oldu. Danışma kurulu biliyorsunuz bizim yönetimin, Ermeni cemaatinin yönetiminin 1960 sonrası mevcut olan merkezi yönetimin ortadan kaldırılmasıyla parça parça olmuştu. Her bir kilise, her bir yönetim kurulu kendi başlarına bir dükalık haline gelmişti. Kendi kendilerini istedikleri gibi yönetmek istedikleri ortadaydı. İşte okullara sahip olmak, maddi sorunlarına yardımcı olmak. Onun dışında belki Arus onu da anlatır. Eğitimde de bir birlik yoktu. Karma çorman bir durum vardı. Mesela A okulu Ermenice'yi bir şekilde öğretiyor. B okulu ayrı bir şekilde öğretiyordu. Yani bir birlik, beraberlik de yoktu. Danışma kurulu bu sebeple yapılmasına karar verildi. Kolay bir iş değildi. Çünkü Türkiye bilerek bu işi içine girdi. Bilerek yaptı bunu. Bizi parçaladı daha doğrusu. Parça parça etti. Her bir yönetim ayrı bir başkanlık ve başlılık yaratıyordu. Bunu bir nerede kontrol etmek için bir danışma kurulu yapalım dedik. Ve bunu da başardı Mesrop Sıpazan. Bu işte epey uğraştı. Tabii bunu izin almak, bu konuda bir takım değerleri yerine getirmek için de uğraşmak gerekiyordu. O zamanki Fatih'in sözcüsü olan kişiler bir şekilde yardım ettiler. Şinok Patrik bunların hepsini biliyordu. Yani onlarla çalıştığını, devletle çalıştığını vesaire de biliyordu. Ama buna rağmen kendinin bir kulağı olsun devletle ilişkilerde diye o insanlarla çalışmaya devam etti. Ve danışma kurulunu kurduk. Ve kurulan danışma kurulunda bütün cemaatin başkanları aşağı yukarı üyeydi. Bu çalışmalar devam ederken daha ileri gitti Sırpazan ve başladı teknik konularda komisyonlar oluşturma. Mesela basın komisyonu, hukuk komisyonu vesaire bu komisyonlar kuruldu ve daha evvel de bahsedildiği gibi Ağustos'ta bu komisyonlardan birinde karar verilerek ortaya çıkmıştı. Ve 1994'te çok iyi hatırlıyorum bu konuda Ağustos'un çıkmasına karar verildi ve 96'da zannediyorum ben buraya geldikten sonra 96'da ilk defa Ağustos yayınlandı. Bu önemli bir konu. Bu gelişmelerin olması cemaatin sorunlarına yardımcı oluyordu. Bir takım şeylere, konulara cevap bulmamız gerekiyordu. Bunlar için çok uğraştı. Özellikle başka bir konuda kilisenin kendi insanları olan din adamlarının maaşları, maddi yardımları konusunda çok değişik bir hava yaratılıyordu. Kimi yönetimler din adamlarına çok az para veriyorlar, kimisi az çok para veriyorlar vesaire bir karmaşa vardı. Bu insanlar kendi
hayattan idame ettirmek için bir takım yollar arıyorlardı ki haklıydılar. İşte yok cenazeler, yok mezarlıklar vesaire konularda gidip oralarda insanlardan para istiyorlardı. Ki bu doğru bir şey değildi. O insanların onuru olması gerekirken bir yerde onuru olmalarını çiğniyorlardı. Ve bu nedenle ortak bir maaş sisteminin oluşmasına da ön ayak oldu ve yaptı da çok da iyi bir şekilde çalıştı ve her ay bu insanlara belirli miktarda bir para ödenmesini de sağladı. Benim bu konuda ilk tanışmam böyle oldu. 1994'ten sonra ben Türkiye'den ayrıldım. Son ayında, Aralık'ta ayrıldım. Ve o aradan sonra biz bir ara işte mektuplaşarak, e-mailleşerek konuştuk. Bazen telefonlaşarak. Bak sonraları tabii kendi yani bir sürü işte uğraştığı için dışarıdaki bir insanlar, tabii biz Roy gibi çok yakın ilişkilerimiz olmadı. Roy orada kendi öğretmeni gibi büyüdüğünden onunla ilişkileri daha başkaydı. Biz öyle teknik konularda çalıştığımız için öyle bir şeyimiz olmadı. Ancak bazı sorunlar olduğunda beni aradı. Mesela bir şey soracağım burada araya girip izninizle. İki tane şey soracağım aslında. Çünkü kronolojiyi takip etmeye çalışıyorum. Bir kere patriklik için ve bir kere de baş patriklik için aday olacak. 91 zannedersem bir tanesi. Diğeri de 99. 99, evet. Sizden bir de onu rica edeceğim. Yani birinci kere Türkiye'de patrikliğe aday olurken niye adaylıktan çekilmişti? Bir de evet. 99'daki baş patriklik adaylığından neden çekilmişti? Onu çünkü sizin bildiğiniz konular olduğunu düşünüyorum. Ayda onu söylemeden söyleyeceğim şeyi de söyleyeyim. Biliyorsunuz bir ara Merkonyan Okulu, Kıbrıs'taki okulun kapatılması, Ecevit tarafından kapatılması konusu ortaya çıktı ve biliyorsunuz okulun idamesi patrikhaneye verilmişti. Onlar da Ecevit'e vermişlerdi bu konuyu ki idame ettirsinler diye. Okul kapatılması konusu çıktığında Mesop Sırpazan okulun eski mezunlarının şeyiyle, dirayetiyle Ecevit'e bir dava açmıştı. Bu tabii büyük bir olay oldu. Ve kendisiyle ilgili özellikle diasporada büyük yankılar yayıldı. Beni aradı ve beni niye korumuyorsun veya böyle bir çıkışta da bulundu. Onu da hatırlatmak isterim. Şimdi geri gidelim 91 seçimleri. Şimdi 91-98 işte en son seçimler, bunların hepsi devletin aynı şekilde müdahale ettiği olaylardı. 91'de de yine Mesop Sırpazan henüz çok gençti. 32-33 yaşındaydı. Kendisi adaydı. Çünkü öyle 34 yaşında. 34 yani, yaşında. Devamlı ileri gitmek isteyen biriydi. Yani aday olmak istedi ve ben patrik olursam bu cemaati daha iyi yönetirim diyordu bir şekilde. Tabii devlet bir takım insanların da bizim cemaatteki insanların araya girmesiyle devlete bir takım şeyler, uyarılar vererek seçim için gerekli olan 35 yaşını 40'a çıkarttılar. Yani bize bir şekilde bir direnmeye gene bize yolladılar. Seçim böyle olacak. İşte ben falan 40 yaşını falan. Tabii bu olunca Mesop Sırpazan'ın yaşından dolayı patrik seçilmesi mümkün olmadı ve çekildi. O detaylara girmek istemiyorum ama birincisi o. İkincisi ise 99'da ki ben Amerika'ya gelmiştim. 4 yıl sonra Amerika delegesi olarak Esmiyazi'ne gittim seçimlere. İlk defa yüz yüze orada görüştük 94'ten sonra. Tabii çok enteresan bir olay. Antanik Cingöz bu sefer delege olarak Sırpazan'ın karşısında. Çok ilgilendi benimle. Ben de ona ilgilendim tabii. Sonuçta kendisi de adaydı. Şeyin dediği gibi, Kacak Sırpazan'ın dediği gibi yazısını da okudum o zaman. Ki yazısı var bu konuda, seçimler konusunda 99'da. Bütün Sırpazanlar baş patrik olma adaydı. Kendisi de adaydı.
adaylığını koymuştu. Sonuçta çekildi. Biz de delegeler olarak özellikle Amerika'da bulunan bir kuvvetli Ermeni kuruluşu adına kendisinden görüşme istedik. Niye çekildi? Ve kabul etti. O zaman kaldığı otelde zannediyorum şeydeydi. Hatırlamıyorum otelin ismi. Neyse önemli değil. Gittik odasında görüşüyoruz. Dedi ki ben patriyim. Bugünkü seçimlerin ortamı %60 gibi bir prestij göstermiyor, bir kazanma göstermiyor bana. Ben patrik olarak bu seçimlere katılmam doğru değil, benim de prestijim var diyerek çekildi. Yalnız ben gene patrik olarak mesrubu Amerika'da bile o seçimlerde olmayan şekilde tuttu adamı nasıl propaganda yaptığını gördüm. Çok önemli bir olay. Mesela delegeler otobüsle Eşmiyazin'e geldiğimizde dış kapıda Cemara'nın öğrencileri ellerinde panolarla bugünkü seçilen Başpatriğe karşı gösteri yapıyorlardı. Bunu Mesut Türkmazan yapmıştı. Çok enteresan bir olay. İnanılmaz bir şey ama oraya kadar götürmüştü işi. Bunu da söylemek isterim tabii. Onun dışında başka sorularınız var mı Aydacan? Şimdilik bu kadar sorularımız. Aslında biraz daha bir şeyler daha var ama zaman kalırsa geri döneriz. Çünkü başta birazcık sorunumuz oldu yayın başında. Biraz birkaç dakika kaybettik orada. Çok teşekkür ediyoruz. Anlattığınız da tabii kişilikle uyuyor. Sonuçta mükemmeliyetçi ve gördüğünü öğrenen, unutmamamız gerekiyor ki Amerika'da eminim seçim cycle'ı görmüştür. Yani seçim zamanı görmüştür. Tam evet, oradaki şeylere evet. Benzedi. Evet. Ya orada öğrendiklerini de götürmüş. Modernize etmiş yani prosesi. O çok belli oluyor, görülüyor. Şimdi de Oxford'dan Fırat Çilingiryan'a geçeceğiz. Ben sözü Tamar'a bırakıyorum. Yıma partrafosu tezi dank Doktor Hıraç. Yev lıseng tezme mesrop badriyakin dası darva badriyak tiyan şırçan immasin. Rahmetek. Շնորհակալ եմ Թամար եւ Այդա այս սքանչելի հրավերին համար եւ ինձ համար մեծ հաճույք եւ բադիվ է այսօր Մեսրոպ Բադրիարքի մասին իմ մտածումներս ձեզ հետ կիսել։ Մեսրոպ Բադրիարքին ծանոթացած էի ավելի քան 40 տարի առաջ Երուսաղեմի մեջ մեր ուսանողական շրջանին երբ Դագավին ինքը իբր երիտասարդ ուխտավոր եկած էր Սուրբ Քաղաք ինձ մի անշուշ 5 տարեկան մեծ էր, բայց դարիներու ընթացքին մեր բարեկամական մտերմությունը վերածվեցավ հոգևոր եղբայրության, որուն առանց կգրնամսել, որ մեր հոգևոր կյանքն էր ու մեր հայ առաքելական եկեղեցվո մեր ժողովրդի հանդեպ ունեցած առաքելությունը։ Մդերնիկ սրդի եւ մտքի մոդիկ բազմաթիվ զրույցներ ունեցած ենք Մեսրոպ Սրբազանին հետ նամակագրությամբ եւ բազմաթիվ այցելություններու ընթացքին։ Բայց այսօրվա ոգեգոչման բահին գուզեմ ձեզի հետ կիսել իր առանձնահատկության որոշ հատկություն, իր անձնավորության, իր անձին որոշ հատկությունները, որոնք իմ վրա մեծ դպավորություն թողած են։ Մեսրոպ Բադրիարք Մուտաֆյան հայ եկեղեցվո գրնանքսել, որ ժամանակագից պատմության ամենահամարձակ սկզբունքային եւ հերանգարային եկեղեցական առաջնորդներ էր։ Իր երիտասարդ գորովը, խարիզման, հովվական եւ վարչական կարողությունները անրաժեշտ հատկություններ էին, երբ 42 տարեկանին Թուրքիո հայոց Բադրիարք ընդրվեցավ։ Դժբախտաբար, ինչպես գիտենք, դասնամյակը դևող իր հիվանդությունը անհնար դարձուց իրականացնել այն հույսերը եւ հերանգարները, որ սպասվող նոր տարաշրջանիմը սկիզբը պիտի լար Թուրքիո հայ համայնքի ցանկի մեջ։ Եղավ իսկական հաջորդը իր նախկիններուն, հատկապես Հովանես Գոլոց եւ Մաղաքիա Օրմանյան բադիրակներուն, որոնց հանդեպ հատուկ հարգանք ուներ
իրենց խիզախ եւ պեղնավոր գրոնական ասկային եւ գրթական վաստագին եւ որոնք ներշնչումի աղբյուր էին իրեն համար։ Բայց ինչպես բոլորս գիտենք, իր կյանքի ամենաասկետիկ դիվարը սրբարգյաց շնորհ Պատրիարք Քալուստյանն էր, իր հոգևոր հայրը եւ իդեալական հոգեվերականի վայել կյանքի մշտական ներշնչումը։ Մեսրոպ Սրբազան Բոլշո Պատրիարքության եւ ընդհանրապես թրքահայության անցյալին հսկայական ժառանգության գիտագիծ էր եւ մշտապես հաղորդագիծ էր անոր։ Բայց միևնույն ադեն իր ստեղծագործ եւ նպատակասլաց մտածողությունը լիովին համահունչ էր ներկա ժամանակներու պահանջներուն եւ պայմաններուն։ Առաջին հերթին, ինչպես ասվեցավ, իսկական հոգեվոր անձնավորություն մներ, որ մնայուն գերբով գործեր ապրիլ իր իսկ քարոզած Քրիստոսաբանդ պատգամները։ Գյանքի նման թրսևորումով ան ոգեգոչեց, ոգեշնչեց եւ ոգեշնչող օրինակ հանդիսացավ բազմաթիվ երիտասարդներու եւ համայնքի լայն շրջանակներուն համար։ Մեսրոպ Պատրիարքի համար քրիստոնեական հավատքն ու հայկական մշակույթն ու լեզուն անբաժանորեն միահյուսված էին, ինչպես մարմինը եւ հոգին։ Անոր քարոզները գրեթե ամբողջությամբ գետրոնացած էին ավետարանական պատկամներուն վրա եւ անոնց կարևորության այսօրվա հայ մարդուն համար։ Մեսրոպ Սրբազանը հատուկ կարողություն ուներ յուրաքանչյուր անձի մեջ դաղանդ եւ հատկություններ տեսնելու, քնահատելու եւ քաչալերելու իրենց։ Քաչ գիտագիծ էր, որ առանց դաղանդավոր մարդուժի, առանց հաստատութենական կարողության եւ միջոցներու զարգացման անհնար է լուրջ աշխատանք եւ առաքելություն ծավալել։ Երևաբար իր մեծակույն արժեքներեն մեկը ըստ իս երիտասարդ նոր ուժերու հավաքակրումն էր ու հետևողական մշակումը այդ սերունդին։ Բոլորս գիտենք, որ ան ինչ լուրջ ժամանակ աշխատանք եւ միջոցներ իգոր ստրավ Պատրիարքության ծառայության նվիրված հույլմը երիտասարդ հոգևորականներու անրաժեշտ պատրաստության համար, որուն երկար ժամկետ արժեքավոր փաստը ակնհայտ է մինչև այսօր։ Բացառիկ կարևոր աշխատանք կատարեց ծրկահայության համայնքային եւ հաստատություններուն գարիքներուն հասնող ու ծառայող երիտասարդ սերունդի ղեկավար դարին գազմավորման մեջ, որ իրոք մեծ ներդրում եղավ եւ իր կարևոր գդակներեն մեկը համայնքին համար։ Անշուշտ քիչ չէին ներքին եւ արդակին քննադատությունները, բայց ինչպես Մեսրոպ Սրբազան միշտ գշեշտեր, իր առաքելության հիմնական գիզագետը ամեն բանը վեր ծրկահայ համայնքի հոգևոր մշակութային կյանքներ ու համայնքի անդամներուն բարօրությունը։ Ինչպես բոլորիս հայտնի է, Բոլշո Պատրիարքական աթորը շատ մահանգամանքներով աթորագալին համար փշեբսակ մնե։ Չափազանց խոցելի համայնքը ղեկավարելը ըմբռնում դիվանագիտություն, համբերություն եւ իրաբաշ թադողություն կպահանջի։ Անշուշտ Մեսրոպ Պատրիարքը բոլորին կոացում չէր դար եւ չգրցավ դալ, բայց ան իր բաշտոնավարման սկիզբեն ասած էր արդեն, որ իր բարդականությունը պիտի լա իր հոդի եւ համայնքի շահերը վեր տասել բոլոր այլ նկատառումները։ Հակառակ Պատրիարքական իր կարճ ժամանակաշրջանին Մեսրոպ Պատրիարք իր Բոլշո աթորին եւ համայնքին բերած նոր շունչը, գենսունակությունը եւ դեստականը
Dagavin vsta par shad yergar dariner, vidi hichvin u knahatvin. Luis u agot il pari u amorats hishadagin. Amen. Shat shonagalin, Dr. Rach. Ayda. Shat shonagalin, Hıratcan. Şimdi de Bilgi Üniversitesi Sosyoloji Bölümünden Profesör Doktor Arus Yumul'a bağlanacağız. Arus Hocam, sesimiz geliyor mu? Orada mısınız? Ha, mute edeceğim ben sizi. Tamam, beni. Merhabalar. Tanımadığınızı düşünmüyorum hiçbirinizin ama tanımayanlar için Profesör Arus Yumul, azınlıklar konusunda gündelik hayat, beden, milliyetçilik, ırkçılık gibi geniş konularda çok sayıda akademik yayını olan bir akademisyenimiz. Ve kendisini gerek televizyonlardan gerek ulusal ve Ermeni basınından biliyormuşsunuz. Şimdi Arus Hocam, o dönemin yani 80'lerden başlayan, 80'lerin ortalarından başlayan ve 2005-2006 yıllarına kadar o 20 yıllık dönemin genel siyasi hatlarıyla bize özetini verecek. Ve ondan önce de kendisi nasıl tanıştı Mesrop Patriark'la, aralarındaki muhabbet nasıl bir muhabbetti, neler konuşurlardı, onlardan da bahsedecek. Söz sizin hocam. Teşekkür ederim. Ben de önce hem Ayda'ya hem Tamar'a teşekkür edeyim böyle bir toplantıyı düşünüp organize ettikleri için. Ben Mesrop Patriark'ı Kınalıada'da tanıdım. Yani Amerika'dan döndüğünde 1979 yılında akşamları gençlere ve halka verdiği sohbetler, yaptığı konuşmalarda tanıdım ve gerçekten hani karşılaşabileceğiniz, benim karşılaşmış olduğum din görevlilerden çok değişik, çok farklı bir kişilikle karşılaştığınızı ilk anda anlıyorsunuz, anlardınız Mesrop Patriark'la karşılaştığınızda. Daha sonra ben Oxford'dayken çalışmalarım için ondan fikir aldım. Oralarda hani daha çok yardım etti bana ve hani sadece insanların içindeki eğilimi bulmakla kalmazdı. Bir de onu yardım ederdi. İhtiyacınız bir şey, ihtiyacınız olduğunda hemen yanı başınızda bulurdunuz Mesrop Patriark'ı. Mesela tezim için yararlanabileceğimi düşündüğüm birçok şeyi kendisi bana Oxford'da göndermişti. Böyle bir insandı. Ya daha sonra danışma kurulunda yer aldım ben. Ama Mesrop Patriark benim için yani her şeyden önce gerçekten iyi bir arkadaştı, bunu söyleyeyim. Açıktı, insanlarla iletişimi çok severdi. Her şeyi paylaşabilirdiniz kendisiyle. Ve söylendiği gibi de gerçekten çok karizmatik bir insandı. Çeşitli toplantılara biz beraber katıldık. En iyi konuşmaları her zaman kendisi yapardı. Her kesimden saygı görürdü. Aslında biz onunla high school'dan aynı okul mezunuyuz. Yani mezunlar toplantısına geldiğinde nasıl saygıyla insanların çevresini sardığını görmüştüm. Yani nadir bulunabilecek insanlardan biriydi. Şimdi yani kendisi için çok şey söylendi ve hepsine katılıyorum ama tekrarlamamak için aynı şeyleri ben de söylemeyeyim. Ben istersen İstanbul Ermenisi nedir? Oradan bir giriş yapayım. Böyle bir İstanbul Ermenisi duruşu diye bir şey okumuştum. Nedir İstanbul Ermenisi duruşu? İstanbul Ermenisi duruşu işte siyasete bulaşmayan, karışmayan, şikayet etmeyen halinden memnun olan. Yani eşitler arasında sözünü, aklını, yaratıcılığını kullanarak kamusal alana çıkamayan kişidir İstanbul Ermenisi. Duruşu bu olmalıdır. Onlar da zaten bu yaşam stratejisini benimsemişlerdi. Yani 10 yıllar boyunca kamusal alandan zaten dışlanmışlardı. Görünmez gettolarının böyle göreceli güvenliğine sığınmışlardı.
ve kamusal alana katılmamışlardı. Özellikle kimlikleriyle katılmamışlardı. Onun için birçok Ermeni adını değiştirmişti. Biraz popüler olan kişiler Ermeni olduklarını saklamışlardı. Ermeni olarak katıldıklarında ise yaptıkları şuydu: bu ülkedeki varlıklarını meşrulaştırmak. Yani biz iyi vatandaşlarız, biz hain değiliz gibi bir söylemi her seferinde, her katıldıklarında bu söylemi yinelemek zorunda hissettiler kendilerini. Neden? Nedeni şu: sadakatleri sonu bir türlü gelmeyen, getirilmeyen bir davanın konusuydu. Onun için hani bu ülkedeki yaşam stratejilerini iyi, sadık, örnek vatandaşlar olmak üzerine kurdular. Ya bu nafile bir çabaydı, boş bir çabaydı. Ancak çaba nafile de olsa özellikle cemaat seçkinleri ve yöneticileri sürekli sistemin adaletine, çoğunluğun lütfuna ve kendi geleceklerini, bu ülkedeki geleceklerini olan inançlarını tekrar tekrar dile getirmekten imtina etmediler. Uğradıkları haksızlıkları seslendirmediler. Haksızlıklar karşısında sessiz kaldılar. Ve eşitlik taleplerinde bilinmeyen bir geleceğe ertelediler. Şimdi bahsettiğim bu İstanbul Ermenisi duruşu, Türkiye'li Ermenileri Ermeni dünyasının gözünde de marjinalleştirdi. Devlete boyun eğen, devletin resmi söyleminin dışında kendisini konumlandıramayan, itaatkar, teslimiyetçi, muhafazakar, sessiz, hatta Türkleşmiş Ermenilerdi. Yani deyim yerinde ise Ermeni dünyasının kayıp kabilesiydi İstanbul Ermenileri. Biraz evet. House Negro gibi değil mi hocam? Aynen. Biraz House Negro gibi. Evet, yani. Evet. Ama Mesrop Sırpazan bunu değiştirdi. Yani cemaatin de, kilisenin de dışa açılmasında, görünürlüğünün artmasında bu konularda önemli katkıları oldu. Cemaatin, vakıfların, okulların sorunlarını, uğranılan haksızlıkları kamusal alanda yüksek sesli ilk dile getiren kişi Mesrop Sırpazan'dı. Ve bunu yaparken ne kadar yalnız bırakıldığını bana defalarca anlattı. Yani arkamda hiç kimse yoktu. Ben tek başıma savaşmak zorunda kaldım. Mahkemeye de tek başına gittim. Yani bu konuda yalnız bırakılmıştı. Şimdi bu tabii, yani bu kadar zaman susmuş bir cemaat için çok yeni bir şeydi. Hem geniş toplum açısından yeniydi, hem bizim cemaat açısından yeniydi. İşte Agos'un kurulmasına da ön ayak oldu kendisi. Onun da nedeni cemaati topluma anlatmak idi. Burada da çok çalıştı. Ama sonuçta gördük ki, zaten biliyorduk ama, yani İstanbul Ermeni Patriği olmak zor, meşakkatli ve çetin bir iş. Birçok hassas dengenin, neyse o dengeler artık, gözetilmesini gerektiriyor. Aslında o hassas dengeleri, o baskıyı Hrant Dink şöyle açıklamıştı: İnsan kendisini ya milletinin ya devletinin düşmanı olarak görüyor. Yani kamusal alana çıktığınızda Ermeni kimliğinizle ya devlet düşmanı oluyorsunuz ya milletinizin düşmanı oluyorsunuz. Ya burada sizi eleştiriyorlar ya diasporada Ermeni dünyasında sizi eleştiriyorlar. Çok etkileyici bir söz duymuştum. Yani birinin hasta olup ölmesini istiyorsan onu İstanbul Ermeni Patriği yap derler demişlerdi. Gerçekten böyle bir pozisyondaydı Mesrop Sırpazan'da. Ve bilmiyorum, yani hastalanmasında
bu üzerindeki baskıların rolü var mıydı? Eminim var. Ya öyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü Roy da söyledi. Hem çok fazla tehdit alıyordu, hem cemaat içinden baskılar, bitip tükenmeyen baskı ve eleştiriler vardı. Sanırım herkes kendi Mesrop Sırpazan'ını yaratmak istiyordu. Yani Mesrop Sırpazan'ın kendisi olmasına izin vermek yerine, onu olduğu gibi kabul etmek yerine ya attığı her adım eleştiriliyordu. İşte anlatıldı yani Türkçe Karoz ne kadar önemli, insanları kiliseye nasıl çekebildi, bunun için ne attığı adımları biliyoruz. Ama attığı her adım yanlıştır, böyle yapılmaz, geleneğimizde bu yoktur diye eleştirildi. Çok güzel söyledi Sırpazan Er. Yani tamam, tarihi kadim bir kiliseyi çağdaş bir kilise yapmak yolunda adımlar attı. Burada da gerçekten çok eleştiriyle karşılandı. Ama işte anlatıldı, antrenlik için gözde anlattı. Patrikliğe çeki düzen vermeye çalıştı, kurumsallaştırmaya çalıştı. Cemaatin sorunlarını çözmek için çeşitli komisyonlar kurdu. Patrikhaneyi baştan sona yeniledi. Orada da çok eleştirildi. Din görevlilerinin eğitimine özel bir önem verdi ve hep şöyle derdi: gençlerimizin eğitimi yükseliyor, eğitim düzeyi yükseliyor. Din görevlilerinin eğitim düzeyi de yükselmeli ki gençlerimizi kiliseye çekebilsinler derdi ve defalarca söylendi ama ben de bunu çok gözlemledim. En çok gençlere önem verirdi. Onların sorunlarıyla birebir ilgilenirdi. Onlar için etkinlikler düzenlerdi ve yönetime de gençlerin gelmesini isterdi. Ve yine söylendi, kadınları herhalde kilisenin yönetim kademelerine getiren, danışma kurulunun çoğunluğunu kadınlardan oluşturan bir patrikten bahsediyoruz. Eğitime önem verdi ama sadece bizim okullardaki eğitime değil, üniversitede hem din görevlisi hem Ermenice öğretmeni yetişmesi için bir bölüm açmaya çalıştı. Bunun için YÖK'le görüşmeler yapıldı. YÖK Başkanı Patrikhaneye geldi. Derslerin içeriklerine kadar her şey hazırlandı, müfredatlar hazırlandı. Ama bu da hani gerçekleştiremediği projelerden biriydi. Yenilikçiydi. Alışılmışın dışında işler yaptı. Tabii ki mükemmeliyetçiydi ve bütün bu özellikler bir kişide toplanınca birçok insanın kabul edemeyeceği bir kişilik olarak gözüktü. Ama inanıyorum ki tarih Mesrop Sırpazan'ın bu topluma kattıklarını kaydedecektir. Tarihte ve gönüllerde yerini aldığını düşünüyorum ben. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler hocam. Ben de siz konuşurken biraz kafamdan not aldım. Benim de şöyle hatırladığım bir sözü var. Tam quote hatırlamıyorum. Tam alıntı değil ama mealen ben bu ülkede en çok oy almış patriyim fakat beni yönettirmediler demişliği var kendisi. Buna benzer söylediği bir söz var. Söylediğiniz dinamikler var tabii bir yandan. Bir yandan da işte Lozan'dan kaynaklı ama Lozan'la da aslında başlamayan, çok daha erken dönemde başlayan sivillerle din adamları arasındaki güç çekişmesinin de aslında başka bir aşamasını da yaşadık o patrikken. Dolayısıyla yani pek çok baskı vardı üstünde, bir de tarihten gelen bu çeşit baskılar da vardı, yani tarihten kaynaklı, cemaatten de kaynaklı ama işte o dinamikle ilgili baskılar da vardı üstünde. Hani bu muhafazakarlardan da geliyordu ama cemaatin sol kanadından da geliyordu, sadece muhafazakarların baskısıyla karşılaşmadı. Dolayısıyla hani gerçekten çok diplomatik olarak çok zor bir yerdeydi. Hani bir yandan devlet ve devletin hani ideolojisi üstünde
bir baskı yaratıyordu. Ama onun dışında da cemaatin değişik kanatları bir baskı yaratıyordu. O yüzden ben bunları hatırladım siz konuşurken. İzin verirsen şunu da söyleyeyim. Yani biraz Antrenik Cingöz söyledi ama hem ilk seçimlere katıldığında 91'de hem ikinci seçimlerde cemaatin içinden devleti kullanarak karşı çıkmak isteyen, seçime katılmasını engellemek isteyen birçok insan oldu. Bir gün beni çağırmıştı, bütün bunları tek tek anlatmıştı ve gerçekten ne kadar kırgın olduğunu da ben o zaman görmüştüm. Ama İstanbul Ermeni Cemaatinin tarihten gelen bir özelliği var. Kendi sorunlarını kendisi çözemesi, hemen devleti işin içine kendisi davet eder. Biraz o var. Tabii biraz da şöyle bir disfonksiyon var benim gördüğüm. Yani sosyal psikologlar, eminim toplumsal psikologların bir çalışması da vardır bu konuda. Çok fazla ezildiği için içeride çok fazla anger, yani çok fazla şiddet birikiyor. Dışarıdaki şiddet içeride birikiyor ve bir süre sonra taraflar birbirinin üstüne boşaltmaya başlıyor o şiddeti. Yani böyle bir birbirini yeme durumu var. Hani o yerken de işte devleti arkasına alabilecek olan, tabii daha güçsüz olanı belki o açıdan, yani o şekliyle yemeye çalışıyor. Yani genelde azınlık cemaatlerin içinde görülen bir şeydir. Ermenilere çok özgü bir şey değil ama dışarıdan alınan şiddet ve o şiddete karşı hiçbir şey yapamamak, çünkü o kadar küçük ki komünite, şiddetin içe dönmesi durumu da var. Yani bunu o dönemde de gördük. Bu zaten genelde bir psikolojik durum, yani siyasi, psikolojik, toplumsal, psikolojik bir durum. Şimdi ben sözü sevgili arkadaşımız Anna Turay'a bırakacağım. Anna, merhabalar, sesin geliyor mu? Anna'nın mikrofonu kapalı. Anna. Evet. Merhabalar. Merhaba Ayda. Anna'yı ben çok uzun yıllardır tanıyorum ama bu programla ilgili olarak bir hatırlamaya çalışayım dedim. Ne zaman tanıştık? Gerçekten çıkartamadım. High Tech olabilir, High List olabilir, Agos'la ilgili bir şey olabilir. Çıkartamadım, yani çok uzun süredir tanışıyoruz. Anna'yı ben Türkiye'nin en ünlü PR şirketlerinden birinin ortaklarından olduğu dönemde tanıdım. Ama tabii daha öncesini de biliyordum Agos'ta ben de yazdığım dönemden dolayı. Anna'dan da önce tabii kendisi nasıl tanışmıştı Mesrop Badriyak'la, daha sonra özellikle diplomasi okumamasına rağmen muazzam bir diplomat olmasının izlerini sürmesini bekliyoruz. Ve tabii yine basın yayında yaptığı işler ve yine kadınlar. Yarın da bu arada 8 Mart olduğu için bu program da aslında enteresan bir, bizim de düşünmediğimiz bir izleyi var. O da kadın hakları, çünkü kendisi gerçekten bir kadın hakları savunanıydı. Yani sadece sözde savunanı değil, aynı zamanda örgütlerin içine kadınları çekerek, kadınlara yer vererek, özellikle yukarıdaki yönetici pozisyonlarında daha önce de söylendiği gibi. Bu açıdan da iki günü birbiriyle belki ilişkilendirmek gerekiyor. Söz sende Anna. Nasıl tanıştığımıza önce değinecek olursam, tıpkı seninle olduğu gibi ben Mesrop Badriyak'la da ne zaman tanıştığımızı hatırlamıyorum. Sanki hep tanışıyorduk, hep bir aradaydık gibi. Ama yakınlaşmamız, birlikte konuşur, tartışır, birlikte projeler gerçekleştiriyor olmamız 80'li yılların ikinci yarısı, yani 84-85'ten itibarendir. Ben o sırada 20 yaşında, gerçekten çok genç, çok tecrübesiz, gazetecilik okuyan, okurken de işte arka kapısından Cumhuriyet'e bir şekilde sızmış, bir gazetede kültür servisinde çalışmaya başlayan genç bir insanım, genç bir kızım. Çok aktifim cemaat içerisinde. İşte tiyatro gösterilerinde, tiyatro oyunlarında rol alıyorum, halk dansları yapıyorum, oradan çıkıyorum, kütüphaneye bağış topluyorum, dernekçilik konusunda ciddi çalışıyoruz. Ama sadece ben değil, bir dönem, o dönem bütün gençler sanıyorum böyleydi. Yani dernekçiliğin son derece hareketli olduğu, canlı olduğu bir dönemdi. Ve o dönemde diğer konuşmacılar da değindiler. O kadar cemaatin içinde, o kadar gençleri destekleyen, o kadar onların
gerektiğinde sırtını sıvazlayan, bazen yol gösteren, olumlu, pozitif eleştirilerle geliştirmeye çalışan bir insandı ki, eğer cemaatin içindeyseniz, Ermeni toplumunun içinde bir şeyler yapıyorsanız, onunla tanışmamanız, onunla bir şekilde diyalog içinde olmamanız mümkün değildi. Böyle hatırlıyorum, yani 80'li yılların ikinci yarısından itibaren. Diplomasi konusuna gelince, diplomasi ve iletişimci aslında ne kadar büyük bir iletişim dehası olduğundan söz etmek isterim. Ve bu dehayı aslında biraz önce Arus'un çok güzel anlattığı o yapı içerisinde, o atmosfer içerisinde, yani Ermeni toplumunun kendi içine kapandığı, duruşunu asla bozmak istemediği, konuşmak istemediği, sessiz ve suskun kalmayı kendisi için daha emniyetli gördüğü, konuşana ve sesini çıkartana, başını kaldırana da pek iyi gözle bakmadığı bir dönem. Politik olarak da, gerçi ne zaman iyi oldu ki diyeceğiz, bugün de sürüyor. Politik olarak da hakikaten çok zorlu dönemlerdi o yıllar. O dönemde gerçekten Mesrop Sırpazan bir vahaydı. Yani hepimiz susuzluğumuzu biz onda gideriyorduk. Sanıyorum biz de onun için omuzdaş olabildik. O yalnızlığı içerisinde, o sürekli eleştirilere, oklara hedef olduğu hem içeriden hem dışarıdan, o zorlu, sancılı dönemlerde biraz bizlerle belki teselli buluyordu, dertleşiyordu, zaman zaman konuşuyorduk, bazen şikayet ediyordu, bazen birlikte gülüp geçiyorduk. Bize hep umut vermeye çalışıyordu ama yine de. Hakikaten çok zor, çok ağır bir asa, patriklik asası. 500 kat küsür yıldır o ağırlığı hiç hafiflememiş. Ama sanıyorum benim gördüğüm, 4 patriark gördüm, fena olmamış, yaşım epeyce bir olmuş. En tüy gibi taşıyan insandı diyebilirim. En zarafetle taşıyan, en onun hakkını veren ve gerçekten insanlarda çok saygı uyandıran bir insandı. Her iletişimcinin, her danışmanın birlikte çalışmayı ancak düşleyebileceği kadar muhteşem, siz daha söylemeden her şeyi bilen ve onu en iyi şekilde, en doğru şekilde zaten doğallıkla yerine getiren bir insandı. Burada doğallık meselesi gerçekten çok önemli. Yani iletişimde, diplomaside eğer siz onu bir eldiven gibi üzerinize giymemişseniz, zaten öyle doğmamışsanız yapamazsınız. Sırıtır ve aslında vermek istediğiniz mesajın tam tersini ortaya koyar. Dolayısıyla Mesrop Sırpazan'ın bu tarz konularda bir danışmana aslında ihtiyacı pek yoktu. O her şeyi çok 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 iyi biliyordu. İnanılmaz bir metin yazarıydı. O kadar etkili sözleri bir araya getirir, o kadar farklı bir şekilde yorumlardı ki Arus da biraz önce söyledi, gittiği her yerde en iyi konuşmacı o olurdu. Zaten onun sözlerini daha fazla yükseltmek için ona mikrofon dayamanız gerekmezdi. O sözler zaten kendi yolunu bulurdu, bir mecrada akardı. Pek çok kurum hayata geçirdi. Bunlardan bir tanesi de bence yine devrimci bir bakış açısıyla basın kurulu oldu. Patrikhane'de yarattığı basın kurulu oldu. Çok açıkçası ilk başlarda şöyle kararlar aldık. Yani bizim yerimize başkaları konuşuyor. Biz kendimizi iyi ifade etmiyoruz, edemiyoruz. Tanımanın, yani yakın olmanın, anlamanın şartlarından birinci şartı belki biri tanımak, duymak, dinlemek, bir araya gelmek. Biz dedik mutlaka kim varsa gazeteci, entelektüel, o zaman gazeteciler vardı, şimdiki gibi değildi durum. Çok yazar vardı, gazeteci vardı, etkili yayınlar vardı. Öğretim üyeleriyle, gazetecilerle, yazarlarla, onların senior olanlarıyla küçük toplantılar yapalım, bir araya gelelim.
ve birebir anlatalım diyorduk. Çoğul takısıyla kullanıyorum ama aslında bir araya gelecek, getirilecek olan kişi Mesrop Bacıyart'tı. En güçlü silah oydu. Biliyorduk ki o bir ortamda birisiyle konuşmaya, birisine anlatmaya, ifade etmeye başladığında en iyi şekilde yankı bulacaktı sesi. Gerçekten öyle oldu. Başlangıçta ben çok çekindim. Bir takım birliktelikler organizasyonunda bana görev düştü. O sırada gazetecilik yapıyordum aktif olarak ve o insanlarla bir şekilde iş ortamında zaten birlikteydim. Çok çekine çekine onları ilk bir araya getirdiğimi çok iyi hatırlıyorum. Korkarak, çekinerek, şimdi ne konuşacaklar, nasıl yaklaşacaklar, nasıl olacak diye. İlk andan itibaren inanılmaz etki yarattığını ve böyle biraz ilk başta sakınarak ya şimdi ne yapacağım Anna ya filan deyip bazen hatırım için gelen insan ne zaman tekrar buluşuyoruz ya ne şahaneydi sohbet ne biçim bir adam bu sizin patriğiniz sözleri gerçekten çok inanılmazdı. Hem çok gurur veriyordu, mutluluk veriyordu. Hem de hakikaten yapılan çalışmaların bir yere ulaştığını, bir yere ulaşabileceğini gösteriyordu. Gerçi nereye ulaştığını ben hala bilmiyorum ama bu anlamda gerçekten çok etkileyiciydi. Bir başka yönü, benim için Mesrop Bacıyart ruhani yanından çok insani yanlarıyla, dostluğuyla, sevgisiyle, o geliştirici, destekleyici tavrıyla çok önemli. Ben Patrikhane'nin restorasyonu, o yeniden yapılandırılması, binanın meselesini hep Patrikhane'nin kimliğiyle çok özdeşleştirmişimdir. Yani bence onun bir metaforu gibiydi aslında. Bütün o hantallığını, köhneliğini, eskiliğini böyle sihirli bir değnekle ortadan kaldırdı. Pek çok da eleştiri aldı. Çok çok ciddi sıkıntılar yaşadı o konuda. O dönemde Patrikhane için yeniden yapılan işte salonlardaki dekorasyon, masanın ahşabının dokusunu nasıl sevdiğini, buna ne kadar özen gösterdiğini, ne kadar titizlendiğini, işte makam odasında arkasına koyduğu o sedefli kapıyla ilgili saatlerce konuşup anlatabilirdi. Kol düğmeleri, kullandığı takılar, vegarı, haçı boynundaki, bütün bunlara müthiş bir zarafetle, müthiş bir yaşam sevinciyle ve gustoyla bakıyordu. Onu çok doğal bir şekilde yaşıyordu. Bunlar çok önemli. Yani biraz önce söylediğim şey, yani iletişim sonradan öğrenilebilecek, becerilebilecek bir şey değil. Bu gerçekten ya doğanızda, içinizde vardır ya da yoktur. Bütün bu özellikleriyle, bütün bu kimliğiyle insanları çok pozitif yönde etkilediğini söylemem gerekiyor. Agos'tan bahsedildi. Fikrin orada geliştiği. Geliştiği demek belki doğru değil. İlk ortaya atıldığı, konuşulduğu ve bunun gerekliliği konusunda hemfikir olunduğu bir yer oldu. O dönem basın komisyonu ve danışma kurulunda yapılan çalışmalar önemliydi, kıymetliydi. Güzel bir geleceğe, farklı açılımlara adaydı. Ama ne yazık ki çok kısa oldu Mesrop Sırpazan'ın aktif olarak bu ortamın içinde bulunduğu dönem. Dolayısıyla çok kısa olduğu için, çok erken gittiği için pek çok ideali, pek çok hayali olması gerektiği gibi hayata geçirilemedi. Diğer arkadaşlarım da değindiler kırgınlık meselesine. Çok çok kırıldı Mesrop Sırpazan. Gerçekten eski köye yeni adetler getirmeye çalışıyordu, getiriyordu. Bu yüzden de çok hırpalandı.
o dönemde az sayıda insan yakınında oldu, olabildi. Onlarla paylaştı bazı sıkıntılarını. Ama benim hep gördüğüm, hala bugün dahi içimi sızlatan şey aslında yalnızdı. Bütün o yükün, bütün o sorumluluğun, bütün o ağır asayı kaldırma ve büyük bir dirayetle kaldırma mesaisi içerisinde çok yalnızdı. Patrikhanenin dört duvarı arasında. Hep hani bazen geçmişe bakarsınız ya, hele belli bir yaştan sonra bu daha çok oluyor. Hep hayıflanırım. Ah, keşke daha çok gitseydim, keşke daha çok yanında olsaydım, keşke daha çok telefonla arasaydım diye. Sanırım hepimizin içinde bu vardır. Yalnızdı, çok yalnızdı. Buna çok üzülüyorum. Ve onu çok arıyorum her konuda. İnanılmayacak kadar aydın, vizyon sahibi, gerçekten uluslararası düzeyde bir entelektüel ve çok değerli bir dosttu benim için. Çok teşekkür ediyoruz Anna. Hem sen konuşurken hem de Aruz Hocam konuşurken, aslında söylemeyi unuttum, biraz önce söyleyecektim. Aruz Hocam da söyledi, Türkiye Ermeni cemaatini ilk defa dışarıya açan kendisidir diye. Şimdi küçük bir şey paylaşacağım. Pek çok şey vardı ama çok fazla programımız geniş olduğu için onları paylaşamadım. Sadece bir şey paylaşacağım. Ki hani okuyucularımız, dinleyicilerimiz de görsün diye. O da şu. Bir dakika. Mesela bu röportajı vermiş, bilmem görüyor musunuz? Bu röportajı 95 yılında veriyor. Ama bundan önce de verdiği röportajlar var Milliyet'te. Milliyet'ten screenshot alamadım çünkü Milliyet'in flash programı artık çalışmıyor. Cumhuriyet'ten alabildim. Bundan öncesi de var. Yani 80'lerin sonunda da konuştuğu var, 90'ların başında da konuştuğu var. Yani daha Patrik olmadan önce verdiği uzun röportajlar var Türk basına, evet, dış basına. Buradan da takip edilebilir. Yani Cumhuriyet'te Mutafyan keyword'üyle görülebilir veya Milliyet'te de görülebilir. İki gazetenin de arşivi açık. Ben bunu göstermek istedim çünkü genelde bu timeline'da pek iyi bilinmiyor, bu sıralamada, kronolojik sıralamada. Çok teşekkür ederek Sayat Delice'ye dönüyoruz. Sayat merhabalar, sesim geliyor mu? Geliyor. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Şimdi Sayat bize yine Mesrop Badriyark'ın diktiği ağaçlardan biri olan Yeridasarp kelimesinin, Ermenice'de gençlik demektir, onun kısaltılmış Yerid'dir. Yerid'in kurulmasını, Yerid'deki faaliyetleri ve kendisinin Mesrop Sırp Azam'la nasıl bir araya geldiğini, nerelerde birlikte çalıştıklarını anlatacak. Söz senin Sayat. Çok teşekkürler. Öncelikle sevgili Tamar ve Ayda, elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Asfaz Ognagan Sırp Azanayır, Orhne Sekterayır, herkese, dünyanın her yerinden katılan herkese selamlar. Küçük bir düzeltme yapmak istiyorum. Etkinlik flyer'ı paylaşılırken benim yanıma şu anda görevli olduğum profesyonel şirket yazılmış. Yerit yazsaydınız, Kınalıada Kilisesi yazsaydınız, Hay Gençlik yazsaydınız çok mutlu olurdum. Yine Roy Ahbarik orada hasret giderdik. O da benim için yine Kınalıada Kilisesi'nin bir bireyi. Cingöz Dayda'yı gördük. Uzun yıllardır ayrıyız onunla da. O da senelerce bizim abimiz, büyüğümüz, amcamız oldu Tıbrevank Derneği'nde. Hafta sonlarımızı birlikte geçirdik. Benim basketbol öğretmenim diyebilirsiniz ona da. Yani ben biraz böyle için duygusal tarafından yaklaşmak istiyorum. 86-87 senesinden beri Kınalıada hayatımın bir parçası. Kınalıada'da da kilise hayatımın bir parçası. Çünkü gerek mamam, gerek daha büyüklerimiz olarak ailece kiliseye bağlı büyüdük. Ve biz sabah kalkıp havuza, denize koşmak yerine sabah 8'de kiliseye giden iki kardeştik. Kardeşim Aras'la birlikte. Bizim orada iki kardeşimiz daha vardı. Sevgili Kevork, Alen, Nergis ve başımızda da çobanımız, Badriyark'ımız vardı. O zamanlardan beri
hani bize o küçücük terlikle kiliseye gelen çocuklara sanki arkadaşlarıymış gibi yaklaşıp bize işte çabiyi üstünüze nasıl oturtacaksınız, kitabı nasıl tutacaksınız öğreten, hangi duayı okuyacağız, hangisi hangi sırayla okunacak. Yani zaten ezberliyorsunuz belli bir yere geldikten sonra, ama gün oluyordu yanlış kitabı alabiliyorsunuz o karambolde kalabalığın içinden. Veya işte benim kardeşim Aras veya Alen kitabı ters tutar. Yani çocuğuz yani sonuçta. Her zaman toleransla, özveriyle, bir arkadaş, bir abi sıcaklığıyla bize yaklaşırdı. Yani biz severek giderdik, coşkuyla giderdik o şabiyi giymeye. Ondan sonra hafta içi, hafta sonu yine kilisede buluşmalarımız olurdu. Yakar top oynardık. Yani din dersi vardı. Her zaman din, kilise bizim zaten hayatımızın bir parçasıydı, ama biz kiliseye oralet içmeye, kek yemeye giderdik. Yani oradaki tantiklerimiz, kuyruklarımız büyük bir özveriyle. Yani o limonata dolaplarını bazen çıkartıyorlar hafta sonları. Yani Royal Varik anlıyordur. Yani bunları hatırlamak bile insanın gözünü dolduruyor. O kilisenin bahçesinde kurulmuş dostluklar şimdi nasıl kaynaşır, kurgusunu nasıl pekiştirebiliriz kaygısını çekiyordu Badri Erkar. Yani biz şu anda nasıl Z jenerasyonu denilen gençlikten kopuksak, o zaman bizi kendine bağlamıştı. Yani başka bir şey yapmak yerine biz Badri Erkar'ımızla vakit geçirmekten büyük keyif alıyorduk. Çünkü kendisi hem çok vizyoner hem de çok bilgili bir insandı. Ve bizimle de bu bilgisini bir arkadaş sıcaklığında paylaşıyordu. Yani bizim belki görmediğimiz, burada diğer büyüklerimizin aktardığı yalnız bırakılmışlığı, kırgınlığı, tek başına olması, biz o hüznü içinde görmüyorduk çünkü bizimle arkadaşlarıyla gibiydi. Yani biz her zaman onunla coşkuyla ve mutluluk içerisinde toplantılar yapardık. Çünkü toplantılarımızın bir tarafında hep bir sosyal kurgu olurdu. Belki biz onun için bir kaçıştık. O da bizim için böyle bir ağaçtı. Yani biz ona tutunuyorduk. Bizim büyük abimiz gibiydi. Yani hiçbir zaman emir vermezdi. Konuşma tarzı olarak her zaman birleştiriciydi. Her ne kadar herkes ikincil ve ayrıştırıcı konuşsa da o her zaman bütünleştirici şekilde bize dediğiniz gibi gerek karizmasıyla gerek vizyonuyla önderlik ederdi. Biz o Yerit grubunu işte saydığım isimlerle birlikte Ari, Juliet, Savaş, Annie, Arda, Jean, Anthony, çok küçük bir grup olarak böyle bir 9-10 kişi birleştirdik ve ilk büyük toplantımızda 3000-4000'e yakın genci topladık. Yani o heyecan hala içimizde, hala o günün heyecanını yaşıyoruz. Ama hani bir öz eleştiri, Cingöz Dayday'ın söylediği gibi bir şeyler başlıyor ve çok ateşli başlıyor. Ama sonra hani ne derneklerle, ne vakıflarla, ne diğer gençlerle bu koordinasyonu çok iyi yürüttük mü, yürütmedik mi? Açıkçası bilmiyorum. Bence yürütülmedi, yürütemedik. Çünkü hani structured ve ne diyeyim böyle düzgün bir organizasyonel yapı kurulmadığı için gönüllülük esasına bağlı bu tarz işlerde başarı anlık etkinliklerle oluyor. Biz de çok fazla etkinlik yaptık açıkçası. Beraber tatillere gittik, beraber bağ bozumlarına gittik, beraber yurt dışı seyahatlerine gittik. Bunların ama ucunda hep bir, yani Hatay'a gidiyorsak oradaki kiliseleri de ziyaret ederdik. Oradaki cemaatlerle de tanışırdık. Arap Ortodoks nedir öğrenirdik, bilirdik. Oradaki kiliselerinin tarihini bilirdik. Kayseri'ye gittiğimizde hani devlet seviyesinde karşılanır. Her zaman arkamızda bir koruma olur. Yine İzmir'e gittiğimiz seyahatler vesaire. Yani benim Kınalı Ada'daki Badri Erkar anılarım, Yerit ve onun patrikliği dönemindeki Badri Erkar anılarım ve sonra da İngiltere. Ben okumaya gittim ve şimdiki eşim, biz Badri Erkar sayesinde evlendik. Ve hani bizim o dönem grubumuzda olan çok arkadaşım da o şekilde evlendi. Bu Yerid'in yani bize de her türlü yakıştırma yapıldı. Bunlar üniversiteli, bunlar elitist,
bunlar işte Mesrop Badirark'ın işte şöyle gençleri. Biz öyle bir kaygımız hiçbir zaman olmadı. Çünkü bizim içimizde de her kesimden, her mahalleden, her kilise ortamından arkadaşlarımız vardı. Ve herkesi kucaklamaya çalıştık bütün yaptığımız etkinliklerde. Ben Badirakar sayesinde evlendim. Yani evlenecektim yani zaten ama onun o bütünleştiriciliği, bize yol göstericiliği. Şimdi mesela yurt dışında büyük şirketlerde işte mentor diyorlar, koç diyorlar. Ben bunu kendi iş hayatımda da hep eleştiriyorum. Badirakar bir din adamı olmanın derinliği ve felsefik yaklaşımını, dünya görüşü, ulusal, uluslararası protokol bilgisi, diplomasi bilgisi ve o kendi bütün o yurt Amerika'daki eğitim hayatı buradaki görgüsüyle birleştirmiş ve bunu bize çok iyi aktarmış bir insandı. Yani onunla birlikte olup, onunla vakit geçirip, onun çalışma ekibinde olup daha sonra bir hata yapacak insan yoktur bence, olamaz. Yani utanır çünkü ben şu anda bile yaptığım hareketlerde hep kendi kendimi check ediyorum o şekilde. Ben İngiltere'ye gittim yüksek lisans yapmaya işte eşinle birlikte. O dönem o bir arkadaşımızı, Aret arkadaşımızı da bizim yanımızda başka bir okula, Oxford'a lisan eğitimine gönderdi. Başka iki arkadaşımızı işte savaşı Almanya'ya, Antony'yi de yine hatırlamıyorum, Almanya'ya gönderdi. Yani bütün kendi kişisel bağlantıları ve çabasıyla yaptı bunu. Ondan sonra da bizi ziyarete geldi. Yani ben başka bir okulda yüksek lisans yapıyordum. ART dedi ki Londra'ya geleceksiniz. Londra'da buluşacağız. Ben çünkü Belçika'dan hızlı trenle Londra'ya geliyorum. Yani ama zannetmeyin ki bu bir turistik seyahat. Yani Mesrop Badirak'ı tanımayanlar böyle hep gezmeye gitti zannederlerdi. Belçika'da Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Prodi ile görüşüp hızlı trenle Londra'ya geldi. Biz Londra'da Badirakar'ı karşıladık. Bekledik ki basına demeç versin, biz öyle yanına gidelim. Yani uluslararası diplomasiden bahsediyorum. Tabii ki pazar günü Karozlarında, akşamları kilisede topladığı topluluklarda veya bir çocuk olarak bizim yanına gittiğimizdeki büyüsü, karizması, o cesaret verici konuşması bambaşka bir şey. Ama dünya liderleri, hani Türkiye liderleri veya Türkiye'deki iç dinamikleri kontrol etmesi değil, dünya çapında hem bizim toplumumuzun hem de ülkenin çıkarlarını savunucu bir şekilde yaptığı ilişkilerden bahsediyorum. Benim eşim o zaman uluslararası ilişkiler master'ı yapıyordu. Ben uluslararası yöneticilik master'ı yapıyordum. Size mentörlük eden insan Avrupa Birliği Genel Sekreteriyle görüşüp sizin yanınıza geliyor. Biz beraber yemek yiyoruz, turistik yerleri ziyaret ediyoruz. Hani bu vizyonda böyle hayatınıza dokunabilecek insanlar sayılıdır diye düşünüyorum. Ve ben şu anda çok cesaretli bir şekilde herkesle görüşmeler yapabilirim. Ondan öğrendiğim müzakere becerisiyle bize karşı çok negatif düşüncesi olan insanlarla iletişime geçebilirim ki bunu maalesef genellikle Amerika'daki hay dostlarımızla yapmam gerekiyor. Onları hani bizim yabancı olmadığımız, biraz önce konuşmalarda da geçtiği için söylüyorum, bizim üvey evlat olmadığımız konusunda ikna etmeye ve birlikte projeler geliştirmeye, Badirakayr'ın bize verdiği ışığı devam ettirerek eğitim anlamında, strateji anlamında, planlama anlamında bizim toplumumuz için ve dünyadaki diğer haylar için birlikte ne yapabiliriz ışığında görüşmeler devam ettirmeye çalışıyorum. Yine arkadaşlarımız uluslararası seviyeye bu ilişkileri taşımaya çalışıyor. Kamer arkadaşımız Tumo'yla, Hayastan'la 2 senedir, 3 senedir çok başarılı bir şekilde bir iletişim yürütüyor. Yine eğitim anlamında vakıflarda görev almaya başlayan arkadaşlarımız var. Bütçe anlamında destek olmaya çalıştığımız yerler var. Yani Mesrop Badirak'ın o evlendirdiği, o ışık verdiği çocukların torunları oldu. Mesrop Badirak'ın torunları şu anda okula başladı. Kimisi hay okuluna gidiyor, kimisi normal özel okullara gidiyor. Hani bu burukluk
neden var? Çünkü biz oradaki o başlayan linki bir yerde kopardık, kaybettik. Arada karanlık kalmış o zamanda, hani ben de kendimi suçluyorum. O hastalığı zamanında biz ne kadar yanında olabildik? Yanında olsak ne yapabilirdik? Bu hep hani benim kendi içimde belki ömrümün sonuna kadar yapacağım bir sorgulama. Ama yani istiyorum ki bize bıraktığı mirası biz doğru bir şekilde yapabilelim. Ben artık 41 yaşındayım. Yani ben genç değilim. Belki genç diye konuşturuyorsunuz. Ama hani 1990'da doğanlar 31 yaşında. 2000'de doğanlar 21 yaşında. 2010'da doğanlarla artık bizim işimiz. Yani biz çocukları ve gençleri kilisemize, toplumumuza kazandıramazsak bizim geleceğimiz karanlık. Yani biz oralet içmeye gidiyorduk o kiliseye ama Kınalı Ada'ya biz başka bir şeyler, orada tohumlar ekiliyordu. Bu tohumları ekecek insanlara, liderlere ihtiyacımız var. Ve bunu din adamlarından, patriarklardan beklemek zorunda değiliz. Hani fırsat verdiğiniz için bunları da söylemek istedim. Hani bıraksanız daha konuşurum. Haylist Haytert'ten bahsediyorsunuz. Ben Haylist'in ilk 9 kişisinden biriyim. Çok sevgili Murat Özkan Ahbari'm bizim karşı komşumuzdu. O Haylist'i rahmetli Murat Bebir Ahbarik'le o zaman Kirkor Sağakoğlu'da kurdukları zaman Mesrop Patriark da orada vardı. Ben hani o zaman kaç yaşındaydım hatırlamıyorum ama Patrikhane'ye toplantıya çağrıldığında ilk Haylist ben babamla gitmiştim. Çünkü kendi kendime bir yerden bir yere gidebilecek şeyde değildim. Evet, evimizde internet vardı. İnternet olduğu ve Murat Özkan komşumuz olduğu için ben Haylist seviyeydim. Sonra Haytert kuruldu. Dediğiniz gibi çok önemli tartışmalar, güzel bir think tank ortamı yaratıldı. Yani ben bundan sonrası için onun ışığının devam ettirilmesini istiyorum. Aynı şekilde Cingöz Ahbarik belki şimdi Amerika'da ama onların da Tıbramak'ta yaktıkları ışığın ölümsüz olmasını istiyorum. Bazı düşünceler, bazı çalışmalar vardır ki bunlar zamansız ve sınırsızdır. Mesrop Badriyak'ın bize aşılamaya çalıştığı şeyler de böyleydi. Yani dünyanın neresinde olursak olalım bizim bu ışığı devam ettirmemiz gerekiyor diyorum. Çok duygulandım, başınızı ağrıttım. Saygılarımı sunuyorum bütün. Rica ederiz. Çok teşekkür ediyoruz Sayat. Sana geri döneceğiz. Elini taşın altına tekrardan sokman için. Kendin ettin, kendin buldun. Gelecek günlerde sana döneriz bu konuda. Ama çok iyi oldu bitirdiğin yer. Çünkü biz de bunu hep Haytert içinde konuşuyoruz. Ne yapabiliriz? Nasıl o Rönesans günlerine geri dönebiliriz? Neler yapabiliriz? Yani, nasıl kurumsallaşabiliriz diye daha çok. Z kuşağıyla bağımız kopuk şu anda diyoruz ya, hani bir din adamı bizimle veya o zaman bizim daha küçüklerimizle nasıl bağlantı kurmuştu? 2001 yılında çıktı iPod birinci jenerasyon. Ben eminim iPod, ki TikTok yapıyordu şu anda. Yani yaşasaydı TikTok'taydı yani. Bana sorarsın. iPod birinci jenerasyonu, iPod'u Türkiye'de biz ilk Mesrop Badirak'ta gördük. Hani benim görmemi bırakın, 90 doğumlu bir çocuk için, o zaman için iPod uzay gemisi gibi bir şey yani. Amerika'da yeni çıkmış. Badriyaka'yla biz teknedeyiz. Bu arada hani o tekne bizim teknemiz gibiydi zaten. Hani onu da yaşattı bize. Hani orada nasıl oturulur, nasıl kalkılır, bir restorana gittiğimizde. Hani İngiltere'de Lübnan lokantasına da gidiyorduk biz. Burada çay bahçesine de gidiyorduk. Bursa'da AVM'ye girdiğimizde hani oranın halkının ona hayranlığı, teşekkür etmesi. Hani bu deneyimleri bir patriarkla yaşayabilmek size öyle bir güç veriyor ki bundan sonra yani kimseye yani böyle çok şey konuşmayayım da yani çok yapacak şeylerimiz var. Yaşam teknolojisi. Yani sadece teknoloji değil, aynı zamanda yaşam teknolojisi de öğretmiş. Yani yaşamın içinde nasıl durabilirsiniz? Ben birisinden... Hacı Sırpazan'da pambalız elimize. Hacı Sırpazan'da... Anşuş. Sayatı İrhoskovis Gabes Hantavarets ve Manavond Yeski Kınadem vor şeşte tıraf ayn garevor hankamankin vor içpes kırnank Mesrop Patriarki gıdagı şarunaget. Yev şat garevor e vorovedev Քորձնական կյանքի մեջ պետք է այո հիշել, բայց նաև
ներգա գացություններում է չնայիր, որ ինչպես այդ ոգին եւ այդ կորզնեությունը այսօր գրնան կորզնական ցեղով արդահայտել։ Ես կհավատամ, որ Բոսայ քաղուտը թե Բոսո մեջ եւ թե նաեւ արդասահմանի մեջ այսօր գրնա շատ կարեւոր թեր ունենալ։ Մասնավորապես նկատի ունենալով Հայաստանի ներգա վիճակը առանց մարամասնություններու մեջ գտնելու, որովհետեւ չեմ կարծեր, որ հիմա այդան փողջը խոսելու ժամանակն է, ինչպես այդան լսավ, գրնանք շարունակել, բայց ես կքնարդեմ Սայատ, պետք է շատ լավ մտածված եւ շատ լավ ծրագրված Մեսրոպ Պատրիարքի ոգիով նայիր, որ այսօր Բոսայ քաղուտը ինչ կարևոր թեր ունենալ Հայաստանի այս ներգաղթության մեջ այդ ամբողջ քաոսային վիճակը փոխելու համար։ Şat Şimala Galenk Badiyar Kay. Es sözü patriğimiz, kadafetli patriğimiz Salak Maşalyan ikiye bırakmadan önce böyle biraz toplamak istedim ben. Çok kısaca zaten zamanımız bitmek üzere. Şimdi benim anladığım kadarıyla bir siyaset bilimci olarak bakıyorum olaya ben birazcık. Yüzyıllardır aslında tüccarlarla kilise arasında bir çekişme vardı ve enteresan bir şekilde aslında sosyolojik olarak burjuva bir geçmişten gelen bir patriğimiz oldu. Yani daha önceki patriklerimizin çoğunluğu daha topraktan gelen, toprağa ayağını basan ve topraklı sınıflardan gelen patriklerdi. Bu sefer bir füzyon yaşamışız benim anladığım kadarıyla ve belki de böyle bir aşılama durumu da var. Yani tüccar sınıflardan daha burjuva bir aile yapısından gelen, özel okullardan gelen bir patrik daha geleneksel bir yapının içine aşılanmış ve o yapıyı biraz rahatsız ederek de olsa ileriye taşımış. Benim gördüklerim bunlar konuşmalarımızdan. Tarihsel olarak çok önemli bir dönemeç tabii. Programın başında biraz zorluk yaşadık. Bir slide show'umuz vardı, onu gösteremedik. Kadafetli Patriğimiz Saat Maşallah'ın iki konuştuktan sonra ben onu tekrardan programa vereceğim. Hepinize tekrardan teşekkür ediyoruz. Sonda da kapatırız. Kapatmadan önce tekrardan size de teşekkür edeceğiz. Şimdi bir dakikanızı rica edeceğim çünkü sesin iyi gelmesi için bunları çıkarmam gerekiyor ve sistemden vereceğim sizi. Ուրեմնայս հիշերվան հուսպանքը պիտի գդար է Թուրքիո հայոց 85-րդ պատրիարք Դերսահակ արքեպիսկոպոս Մաշալյանը, հետո դարձյալ պիտի միանանք փակելու համար։ Հանկությալ Մեսրոպ պատրիարքի մասին կարճ խոսիլ, կյանքիս ամենան դժվար բաներն մեկն է, որովհետև մեր կյանքին մեջ ներդրածներ այնքան շատ են, որ մենք զինքը ճանցողներս Կովկովի օրքանք ժամերով, օրերով գրնանք խոսիլ իր մասին։ Ինքը իմ միտքիս մեջ առաջին դպավորությունը ինքը հավատքի մարդ էր, հետևաբար իր բոլոր գործունեությունը այդ հավատքեն ծունդ արավ, այդ հավատքեն փխեց։ Այդ հավատքը, երբ որ Դագավին ափեղա էր եւ եսալ իր աշակերտն էի, ճանցանք իր մեջը եւ այդ զորավոր հավատքով իր շուրջը փոխելու սկսավ։ Մարդկային մեծ մագնետիզմ ուներ, մեծ մագնիզմ ուներ, զորավոր, զոր, ուշքու, եւ իր շուրջ անմիջապես մարդիկ հավաքվեցան, եւ երբ որ մարդիկ կհավաքվեին իր շուրջը եւ նաեւ կփարեգամանային իրարու հետ, եւ Մեսրոպ Պատրիարքը ընկերությունը փարե փոխող աստակներն մեկուն վերածվեցավ, նույնիսկ բարձաբես ուրիշներու հետ ընկերություն ունելով։ Դալիք այնքան շատ բան ուներ, որ չէր ուզեր, որ ոչ մեկ բահը բարապի անցնի, արդյունաբեր մարդ էր։
Derhisus ankamı sav hayrıs gısire vor tuk buduğdak. Yevtser buduğu mınayun ılla. Yemesrop badiyar ki buduğu duvaf, mezi duvaf. Yev or ir yegeyt sagan korzun evtiyan gınayim yes, ay sor taşte vırakıt nuvo, boso yegeyt svo, hovivneru, utsun inisun dogosu ir sernasunlerne. İrme astıvatsen, uagi aşaget yegatsen, gam irme astıvatsen. Yev ay sor, kostan uboso atori vıra, gıpazmi uriş badiyark mı im ansiz, por ir aşagerdi yegatse. Uremen, inke artunapergenk mı apretsav, ir garç genkin meç şat paner haçoğetsav, Hankutsal mesropatarki masin garç hosil yanki sammenen tüjvar paneren mekne. Borovedev mer yankin meç ner trats ner aynkan şaden vor hoh astak neren megun veraz vetsav. Nunisk barzabes urişneru het ıngerutyun ınelov. Դալի կայնքան շատ պան ուներ, որ չեր ուզեր, որ ոչ մեկ բահը բարաբի անցնի, արդունապեր մարդեր։ Դեր Հիսուս անգամը սավ հայրս գսիրե, որ թուք բուդուղդակ, և ծեր բուդուղը մնայուն ըլլա։ Եվ մեզ հոպադիարկը բուդուղ դվավ, մեզի դվավ։ Եվ որ իր եգեիցական կորձունեության գնայիմ ես, այսօր թաշտի վրա գտնվող բոսո եգեիցվո խովիվներու 80-90 դոգոսը իր ծերնասումներն են, իր մե աստված են, ուղակի աշագերտ եղած են, կամ իր մե աստված են։ Եվ այսօր կոստան ու բոսո աթորի վրա գպասմի ուրիշ բադիարկ մը իմ անցիս, որ իր աշագերդը եղաց է։ Ուրեմն, ինքը արդունապերգյանք մը ապրեցավ, իր գարջ գյանքին մեջ շատ պաներ հաչողեցավ, գոթողային անցնավորություն մուներ, և ես սրդանց կշնորավորեմ հայթերթի պաշտոնագիցները, որոնք այս քեղեցիկ ծերնարգին ներկործեցին և իրականացուցին։ Մեզ թոպ բադիարկը պետք է հիշենք, հաջախ հիշենք, իր մասին պետք է կրենք, ինչպես որ մոտ ադենեն մեր մենք որպես բադիարկրան հուշամատյամը պիտի հրադարագենք մեզ թոպ բադիարկին նվիրված։ Միայն մեզ թոպ բադիարկը չմորնալու համար չէ, միայն շնորհակալության հսկացումով չէ, մեսրոպ բադիարկի պես նվիրված անձնավորությունները պետք է մենք հիշենք մեզի համար, որպեսզի այդպիսի գյանքերը մեզի ցույց կտա, թե այս ժողովրդին համար, այս համայնքին համար, այս եկեղեցին և Աստուծո համար կարելի է գյանք նվիրել, և մեկ մարդ իր կործին, իր նպատակին նվիրված մեկ անձ շատ բաներ կգրնա փոխել շրջապատին մեջ։ Այդպիսին էր մեսրոպ բադիարկը, միշտ աղոտ մու պիտի ունենամ ես իմ սրդիս մեջ անոր համար, միշտ մոմ մու վարած պիտի լա իմ սրդի խորանիս վրա անոր համար։ Եվ մինչև որ ես կամ, իր ծանած սերմերը պիտի ապրին իմ մեջս, և սեր մեջ, Աստված հոգին ուսավոր է, լույսերու մեջ բարգի, և Աստված անոր վրա դեղացուցած շնորները մեր վրա դեղացն է, այն հարստությունը, որ Աստված շնորհեց
mesrop badiyarkin çızılana mezme ya mezu uarge irenman araç notner hoke voraganner. Amen. Ուրեմն հիշեցնենք, որ վաղը 8 մարտ 27-ի ժամը 2-ին Շիշլիի Կերեսմանադան մեջ Երանաշնոր Մեսրոպ Պատրիարքի Թամբարանը բիրի այցելենք եւ Սահակ Պատրիարքոր նախակայությամբ Հոգեանգստյան Գարգ պիտի գադարվի, ինչպես նաեւ Երանաշնոր Շնորհ եւ Կարեկին Երկրորդ Պատրիարքներու, որ տարբեր դարիներ, բայց նույն օրերու վաղչանած էին, հիշեցնենք. Sevgili izleyicilerimiz, duymamış olanlar için yarın saat 2'de Şişli Mezarlığı'nda kadasipli müteveffa patriğimiz Mesrop Mutafyan için bir aynı ruhani servisi düzenlenecek. Arzu edenler, katılmak isteyenler katılabilsinler diye anons etmek istedik. Tekrardan dünyanın dört bir tarafından katılmış katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. Yenilendik, tazelendik. Kendisinin diktiği ağaçlardan birinin gölgesi altında kendisini andık. Şimdi programın başında koymamız gereken bir videoyu yayınlayacağız. Ne yazık ki Kadasetli Patriğimiz Sahak Maşalyan'ın video sesinde küçük bir sorun oluştu. Belki onu sonra montajda çıkarıp bütün konuşmasını koyabiliriz. Onu arkadaşlarla konuşacağız. Bu arada hep Tamar'la benim ismim geçtiği Haytert için Azat Can da burada arkada programı kontrol ediyor. Bütün başka teknik işleri yapıyor. Başka şeyler de yapıyor tabii. Zaten Haytert'in geri dönmesinde kendisinin çok büyük payı var. Aynı zamanda bugün bize çevirmenlerimiz yardımcı oldular. Silva ve Jibdun. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Onun dışında Yasmin de bize koordinasyonda faydalı oldu. Çünkü son dakika çevirmen bulmamız gerekiyordu. Kendisi için de çok teşekkür ediyoruz. Ariyet çok teşekkür ediyoruz. Çünkü grafiklerimizi o yaptı. Hepinize çok tekrardan teşekkür ediyoruz. Başka programlarda, başka konularda buluşmak üzere. Biz bunu aslında düzenli yapmak istiyoruz. Sadece bir anma toplantısı değil. Çünkü Haytert'in ileriye yönelik yapmak istediği işlerden bir tanesi de bu. Her ne kadar düzenli olacağını henüz kestiremesek de. Görüşmek üzere diyoruz. E-mailimizi tekrarlamak isterim. contact@haytert.org. Tamar belki Facebook'a yazabilir eğer Facebook açıksa veya bizi dinleyen dinleyicilerimizden birisi bize yardımcı olmak isterse. Fikirlerinizi bekliyoruz. Hem bu yayınla ilgili fikirlerinizi bekliyoruz. Hem de ileriye yönelik yayınlarla ilgili fikirlerinizi bekliyoruz. Haytert hepimizin elinizi taşın altına sokmak gerekiyor diyorum. Tekrardan yine çıkartacağım kulaklıklarımı çünkü slideshow'u kullanacağım. Slideshow'da kendisinin en sevdiği şarkıyla veda ediyoruz kendisine. Lerner Hayreni.
Çok teşekkürler hepinize. Kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Pari yere go. Pari yere go. Pari yere. Nasıl? Manak paro. Manak paro.